Yaerdawq khawf-eu aryamq-anr, Maqli Miqyaer nae bi zmq-euq มารียอมให้พระเจ้าใช้ laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, saqlaqma niqniq ceuqmuiq ghaq biflar gar nymrcif naqliq shif lavguiq-anr tiqkawv lof-aer narhaq kar-eu. Yaerdawq khawf-eu aryamq-anr, Maqli Miqyaer nae bi zmq-euq มารียอมให้พระเจ้าใช้ laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, saqlaqma niqniq ceuqmuiq ghaq biflar gar nymrcif naqliq shif lavguiq-anr tiqkawv lof-aer narhaq kar-eu. Dawqcawq puq ma de. Iqbax civ shar pyaeq ma de. Hawrjeq nga computer teu aqyawf-euq taesar teugar teu hawrjeq gardeur piqtaeq taq nga laer maqmawr-ar mirnae maqya pan ngaq. Nar-eu mirnae iqbax shar pyaeq ma. Nymr le-anr ma dawqcawq puq ma yawqghaq navluf jawrshar dovdov jawr taef-a laer noeqtmq ma de. Taesar gaqmaq lar mya laq. Awr, guiqlanq ma de, gardeur ngeur mya ngeur mya ngeur mya, gardeur boftaq ngar. Hawr ma de, โทรศัพท์ hawr ma de. Guiqlanq ma de, gar bof-aer naeqlaf-eu gaqlar mya laq-euq pov-aq. Gaqlar taef-a awr. Guiqlanq ma de, gardeur bof-aer naeqlaf-eu ngeur mya ngeur mya. Dawqcawq puq ma de, yawqghaq navluf jawrshar dovdov-aer jawr taef-a laer noeqtmq ma. Uqshoe ba khoer-aq, keu bi lanr lar laer nya, awr, mawrdo keu bi lanr lar laer, keu bi lanr lar laer nya. Maeqhu paw teunav maqtser lavmuiq dav-iq nyani laer noeqtmq ma de nar. Yawqghaq navluf Covid nargawr-euq ghanrcae jawrluf khawfni jawrshar dovdov-aer Miqyaer nae ghoer mr-eu jeq za-awr nae, Miqyaer nae hawpir luf-eu gar jawrluf mae laer jan ma. Tiqghaq navnav haeq Covid nargawr nyawq ler-euq khawfni taqler nae jawrluf mae laer aer-eu yagaq-euq ghawqmya ghaq jawr mya. Nar, aqdui ha Miqyaer-anr nae ghawq-ir-euq nar, shaqzanq nargawr keuvle ngae, aqduimaf-anr ghaq bif-awr nae, aqduimaf maeqhu paw leganr lef nyani ghaq khoer Tiqgar taesar pav haq-a cirjav nga de, gardeur taesar caev khof-ir nga. Teumirnae, aqkar nmr ba taesar maqgaq nar tiqpov bof khof le de, teugar deuq-anr arciv yahaw nga, hawjeq, pov kaev teugar deuq tanr naq teugar teu, aqyawf yawf tov caev khof-ir nga le, aqjox janrnae kaer kaq-aer paq maqsiq nga. Nar aqduimaf yawqghaq navluf-anr heulof dawqcawq puq mya, puq mawf mya, hawjeq nargawr jav-awr nae aqduimaf mirtsaq khoertav yadaef-eu lawr khawf, mirtsaq khoertav teu-aq arsaq saq-eu duq maqngeur-a laer, mirtsaq teu-aq aqduimaf noeqtmq duq maqngeur-a laer, aqduimaf-euq noeqtmq duq-aq Miqyaer jawrgar ma laer heulof-aer kurcawq ma. Nar janmya Kalizaq yawqghaq navluf heulof-aer janluf-awr nae noeqtmq luf mae laer, taesar maqgaq nar bof khof le de, guiqlanq mar de nawmaf bof khof naeqlef-eu oe-anr nar-awq ni tif laer toeqnya taef-a de. Haeq nymrcif-eu รายการ aqjeq jeq jav nga laer nar, aqkar nmr ngar dawqcawq puq ghaq nar, bisiq bigaq gar ler-anr ma. Bisiq bigaq ghaq nar, yaerdawq khawf nymr pawnae bofdov taq-euq sanqbof pardmq aqdui ha aqkaqzaq-anr ja shaw naeq ma. Sanqbof pardmq aqjeq jeq jav laer nar, aqjox gardanr tsoeq-a laer nar, pardmq ja shaw ghaq dzeur-eu nar, dawqcar narhaq ma. Dawqcar narhaq ghaq nar khawfni, sarkir kamq taq gar narhaq ler ma. Sarkir kamq gar narhaq ghaq nar khawfni, saqlaqma niqniq aqyawf ghaq bif-ar mae, ghaq bif-ar gar ler-anr ma-awr nar, sarkir, hawjeq sarkir narhaq ghaq-awr nae ghaq bif ghaq nar, guiqlanq shar caw ler ma. Guiqlanq shar caw laer aer teughaq teu-aq, aqyuif aqnyir-awr haeq bof-anr le jav mae. Heugar deuq-anr aqduimaf yawqjeq yawq maqbif nyani, yawqjeq yawq maqjanr nya lawr khawf, aqdui ha guiqlanq shar caw nya mae de. Aqdui ha hawjeq tiq ghaq tirghaq cawba cawpi-eu teugar teu-aq guiqlanq shar caw-eu teu mae. Haeq nymr yawmyaq ghaq lar-anr nga uqshoe heulof-aer ghae khoer-aq, ghawqmya ghaq bi anr lar laer ghae lawr-eu jeq nga. Awr nar, guiqlanq shar caw-aq nar, dawqcar aqmyanmyan lof-aer dawqcar tiqbymr-anr nae arsaq saq-ir ma de. Aqyuif aqnyir-awr haeq bisiq bigaq gar ler-anr ma. Bisiq bigaq-eu nar, geujeq nga laer nar, รายการ pawnae ngamaf yaerdawq khawf nymr jawr nae aqyuif aqnyir-anr ghaq bif luf-eu, aqgeu geujeq รายการ aqmyanmyan aryamq aqgeu yamq-anr ไลฟ์สด nga laer bisiq bigaq mawf mir-a. Aqdui Kalizaq aqnymr-anr Covid nargawr jav mirnae, uqduq tanqnymr guiqlanq maqya sharler ni jawr-eu tiq mur aqnav nav jawr maqsiq-awr, aqnymr yagaq lof dur nar tiq mur aqnav nav, tiq mur aqnav nav maqngeur nar uqduq tanqnymr le anr nya mya laer aer mya. Aqyuif aqnyir-awr haeq uqduq tanqnymr maqya le anr nar khawfni, yaerdawq khawf nymr pawnae ไลฟ์สด taq gar haw haw-aer guiqlanq shar taf nya mae de. Jawrnan ngae nan naqliq tser laf-awr nae danqbae-awr nae guiqlanq shar ma. Hawr jeq dawqcar car-eu jav, sarkir kamq jav nar, saqlor arjeq yaerbyan guq aqyawf lar nae guiqlanq dawqmaeq lar mae. Gasiq ngae nan de nar, gasiq dzeur-awr nae jawrnan dzeur-awr nae tiqnan ngae nan dzeur-euq nar, nyiq nan nan. Gasiq dzeur-awr nae jawrnan dzeur-awr nae nyiq nan nan. Uqcif paw naqliq 7 laf guiq-awr nae danqbae-awr nae, yaerdawq nar-awr sardawq or-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, aqyuif aqnyir naeq-aer dzoerluf ma. Khoer-aq, saqlaq ma deuq tiqghaq tiqnan tiqpov tiqpov, tiqnan tiqghaq tiqghaq-aer lavlav bimaeq lar ma. Ghaq bibif lar ma. Nar mircif khawfni aqma Nancy aqyawf Christmas garkawv-anr tafler-awr nae aqyawf ghaq bif mya. Nar teumirnae zawr narhaq muiq nya. Aqyuif aqnyir-anr haeq aryamq ไลฟ์สด ngae yamq-anr maqya narhaq-euq nar khawfni, jeqnan paw uqkhof-ir nae narhaq-ir nya mae de, hawgeuf-ir nya mae de. Nar, jawrnan dzeur-awr nae smq nan ngae nan, uqcif paw naqliq 7 laf guiq-anr nae danqbae-awr, yaerdawq hawq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, aqyuif aqnyir naeq-aer dzoerluf ma. Nymrcif mae-awr nymrcif nar khoernar yaerdawq hawq-eu aryamq nar ngaq nae dzoer ma. Lawr, ngaq nae dzoer nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae, ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf-awr nae, tiqkawv lof-aer yaerbof yaerdawq dzaw davlef ma laer kurcawq ma. Nar, jawrnan dzeur-awr nae oeq nan nan, uqcif paw naqliq 7 laf guiq-awr nae danqbae-awr nae, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, aqyuif aqnyir naeq-aer dzoerluf mae. Khoer-aq, zaqguq deuq, gar yaerdawq khawqnymr jawr-eu zaqguq deuq uiqler nae aqyawfmaf dawqcar car-eu laf maqngeur nar, sarkir kamq laf maqngeur nar khawfni, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae aqyuif aqnyir-anr aqyawfmaf nae yadzaw yasawr-euq khoer, aqyawfmaf-anr ghaq zalar-euq khoer, aqyuif aqnyir khawfni ghaq bifnaeq mae. Aqyawfmaf nae dzaw za-euq, aqyawfmaf nae dzaw-awr nae ngaq-anr ghaq zalar nya, ngaq-anr heulof-aer maeqlar nya laer aer-eu khoer, aqyawfmaf aqyuif aqnyir-anr ja shaw naeq mae. Nar mirnae haeq teu paw teumyav paw nae yaerdawq khawqnymr paw nae รายการ caf taq gar cantae nya mae de. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar aqsur-aq maqkaq, tsuif nuikhof yaerdawq khawqnymr oe-awr nae yaerbof dzawle mawf nya laer aernar khawfni dzawle nya mae de. ABS oeq, aqnymr safmaf le taq nar oeq-aq ngaq ghaq byanlar-eu jeq nga. Aqyuif aqnyir-anr haeq aqkaqzaq yawmyaq ghaq bi dzawle mawf nya. Aqkaqzaq yawqghaq navluf ghaenya nar yawqghaq navluf bi dzaw mawf mya. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzaw-eu laer aer-eu teu-aq, arhu-aq, aqcawq-euq dawq-anr nae maqngeur nar, aqcawq-euq sanqbof nae maqngeur nar maqya dzaw lof-a. Aqnymr-aq, aqkaq-euq dawq ya zmq-anr nae, aqkaq-euq sanqbof jav-anr nae ya dzaw mirnae, laqkhaq yawr cae lar paq ghae nga aqyuif aqnyir-aq. Aqdui ha aqkaqzaq tsawrmawq deuq maqngeur nar-awq ni, tsawrkhof khovlar-eu deuq maqngeur nar-awq ni, zaqguq deuq tiqdeuq-aq navnav sanqbof maqsiq nya-eu jawr-a siq aqyuif aqnyir-awr, aqcawq-eu dawq maqsiq nya-eu jawr-a siq. Teumirnae aqdui ha aqkaq-euq sanqbof teugar teu dzaw-awr nae, aqkaq-euq dawq nae aqdui aqkaqzaq-anr ghaq bif-ir nya nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf nga aqyuif aqnyir-awr. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr ghaq maqbif-ir nya-awq ni, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca-anr ghaq bif-ir nya-euq nar, nar teumirnae bi dzawle mawf mya. Aqyuif aqnyir yawqha-euq zaq maqngeur nar, yawqha-euq aqyuif aqnyir maernmr deuq jawr-awr nae yaerbof dzaw mawf mya laer aernar, yaerdawq khawqnymr bi oe-awq de. Yaerdawq khawqnymr oe nae bi dzaw le-awq laer kurcawq ma de nar, yaerbof dzaw-awr nae aqduimaf Miqyaer-euq gar mr gar laejae kar-euq, aqduimaf Kalizaq aqnymr sarkaq-anr hawngae, aqmyan mirtsaq khoertav-anr ghawq-awr nae Miqyaer nae yajawr ler laer maqpar aer nya mya. Tiqhaeq nar tiqjeq pyeuflar, tiqhaeq nar tiqjeq pyeuf-ar nga laer aer mirnae, nar teumirnae kurcawq ma de. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeur-anr pardmq ja shaw gar ler-anr ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeur-anr aqsur-aq sanqbof, aqkaq-eu sanqbof dzaw mawf mya laer aernar, haeq gar yaerdawq khawqnymr oe nae zeur le nya mae aqyuif aqnyir de. Sanqbof pardmq teudmq-anr armyanr nar aqjox-aer nga laer nar, hanqgmr aqkaq sanqbof dzawdmq laer aertaq nga. Teu de, aqkaq-eu sanqbof yawshuif shuif laer janrdov-aq taq-eu, Heugar deuq-anr ja shaw jir taq mae, aqjox dzaw-a, aqjox-a laer yawqha aqkaq sanqbof yawoer khoer dzaw nya taq-awr nae gui nya nar, yawawq mae aqyuif aqnyir-awr, gar deuq ternan terghanr aqjox janr nae aqjox par taq laer gar deuq bof-anr jir taq mae. Arbar cardar-anr nae gar deuq dawqtawvluf gar deuq anr jir mae de nar, teugar deuq haeq laer tiq mawr tiq mawr tiq mawr tiq mawr-aer gar aer bof shaw taq nga. Armawr nar-awq ni aqbur nar, barmawr nar ni boeloe laer nar, carmawr nar ni canq laer nar, darmawr nar ni danrmq laer nar, teumirnae heugar deuq gui caw nya mae aqdui nar, aqdui sanqbof teugar heu khanqgmr sanqbof teugar teu gui nya-awr nae dzaw nya-euq nar, aqdui ha aqkaq 5000 khanq 7000 khanq jawr-eu tiqkawv lof-aer tiqdawq taef-aer zmq nya nga aqyuif aqnyir-awr nar, heugar heu nar, ternan terghanr khawfni sanqbof armawr nae janr taq-euq mirnae aqdui ha โทรศัพท์มือถือ teu yurdav laf-ar nae-awq ni yawawq laer bof nya nga aqyuif aqnyir-awr nar, teumirnae ghaenya-euq nar, yawqghaq navluf-anr yawshuif teu-awq bi dzaw mawf mya. Yawoer khoer khawfni yawmuiq taef-a. Aerlawr khawfni yawshuif teu khawfni muiq mae. Nar teumirnae ghawqmya jeq dzaw nya taq nar ngar dzaeq muiqdzaeq-aer beu. Nar teumirnae aqdui ha-anr heulof kur cawq ma. Nar aqgeu aqgeuf mawf mya laer aernar-awq ni, oe nae zeurle nya mae de. Aqpoeq nar khawfni 120 baf nga. Aqyuif aqnyir haeq, nymr tsar pov-aq, dawqcar narhaq-aer ma aqyuif aqnyir. Gar deuq Miqyaer zawr-anr muiq laer, gar deuq yaerdawq khawf nymr jawr nae, aqyawfmaf gar mr cawqdeuq nae, ngamaf naeq-aer gar mr cawqdeuq nae car taq-euq mae. Aqyuif aqnyir haeq gar nymr dawqcar narhaq-aer ma. Ngar paqlaq ni nawr ghawqshaq gaqlaq-eu mae. Nawq-eu taqdawq jeq ngar sheuqghae luf mae. Nawq-anr durlar ni ngar ghawqshaq gaqlaq-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr mae gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaq taq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer muiq zawqmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Miqyaer muiq zawqmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Ngaq paqlaq ni nawr ghawqshaq gaqlaq-eu mae. Nawq-eu taqdawq jeq ngar sheuqghae luf mae. Nawq-anr durlar ni ngar ghawqshaq gaqlaq-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr mae gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaq taq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer muiq zawqmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Miqyaer muiq zawqmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr myaq, yawshaef khanqsaer byanluf mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq aqli maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr myaq, yawshaef khanqsaer byanluf mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu maqbaw-a. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Nar muiq mya-awr dawqcar, Miqyaer zawr muiq laer aertaq nya-awr nar, ngar parlarni ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae laer aertaq nya. Nymr uqshoe sanqbof pardmq online pawnae anqmaer laf laer bof-le-anr ngaq-awr nar, online pawnae aqma anq de. Heugar deuv oe nae zeur le-awq. Geufmawf nar-awr nar, online pawnae-aq, maqjanr nya-aer siq nar, smq khawfni maqsmq nya-aer siq nar, teumirnae heugar deuv anq taef ma nar, sanqbof pardmq teu tiqdmq zeur gar gar Yorbav sanqbof laer teugar teu bifcaw maer de nar, Yorbav-euq garkawv aqyawf shaqzanq nargawr yadaq ngae tiqjawr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae aqyawf aqjox-aer buq-ir nya nga laer gardeur bof-anr taq mae nar, Yorbav-anr hawgeuf-awr nae ghaq zawr zalar nya. Nar aqdui ha shaqzanq nargawr daqluf deuq yawqghaq navluf haeq gar Yorbav daefzir-anr dzawgeuf-awr nae ghaq yurgeuf nya mae de. Nar, gardeur guiqlanq sharcaw naeqlaf laer keuv aertaq khawfni, sharcaw naeq ma de. Kharnmr bav arsaq saq-aer ngae nar, bisiq bigaq-eu jeq tiqjeq jaev nya. Aqyuif aqnyir-anr haeq aqsurghaq Miqyaer-euq gar mrmawf mya laer nar, aqyuif aqnyir kurcawq mawf nya. Aqdui ha aqkaqzaq Laf-eu mirkhanq-anr jawr-eu aqyawfmaf, Miqyaer-anr janlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae, aqyawfmaf pu-anr maqya jawrni, aqyawfmaf-euq nymr khoer puzaq nae pyav dzae-awr nae aqyawfmaf-anr pu lafkhoer baqbi jawrni lafnyir paw taedov-a. Nar aqyawfmaf jawrduq jawrzar maqjav ni shaluf nga. Nar teumirnae ghawqmya gar heulof pyeufluf nga, Laf-eu mirkhanq-anr. Nar teumirnae aqduimaf aqyawfmaf-anr guiqlanq sharcaw-awr nae, aqduimaf aqyawfmaf-anr cawba nya mae. Guiqlanq sharcaw-awr taef maqngeur, bif-awr damq nya mae. Nar, bif-awr damq mawf-eu jawrnar khawfni gardeur-anr laf-eu teugar arbof caevluf mae de. Nar teugar บัญชี teu hmq-anr faq-anr lef nya mae, บัญชี teu hmq-anr dawv-anr lef nya mae lawr. Teugar บัญชี teu nar, ICANN laer aertaq ngaq-awr nar, ธนาคารกสิกรไทย สาขาเชียงราย lawr. Nar ชื่อบัญชี nar khawfni นางสาวนารา พิสัยเลิศ laer hawr nae, สันสนี Yaersawkuq laer nga nar, aqyawfnyaf hawluf mae บัญชี teugar teu hmq nar, aqsurghaq bif-awr damq mawf-awr nae, aqdui ha aqkaqzaq Laf-eu mirkhanq-anr jawr nae, khaeq-awr khav gar yadamq luf gar cawba mawf mya laer aernar, dawv-anr lef nya mae de. Miqyaer gar mr-eu teugar teu-aq, ghawqmya dzerdzaq nae mrnya mae aqyuif aqnyir-awr. Haeq teugar yaerbof yaerdawq teugar Facebook pawnae maeqluf gar hawluf-eu deuq maqngeur nar, aqyawfmaf-anr aqduimaf maeq-ir mawf nar, haeq gardeur hawluf-eu deuq teugar teu cae tsaf nya mae, sha tsaf nya mae aqyawfmaf-anr. Nar aqdui ha nae sha tsaf teugar teu aqyawfmaf yamawr ngae tiqjawr aqyawfmaf-anr ghaqza-ir-awr nae, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur hageuf lar nar, haeq teugar teu khawfni aqdui ha Miqyaer gar mr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir-awr haeq mrcawq, nawr hawrjeq tiqkawv lof-aer mrma laer kurcawq ma de. Hawrjeq aqsurghaq aqkaqzaq-anr cawba mawf mya laer yawqha mawrdo maqir keuv nya khawfni, pyur aqdui ha mrnya-eu yawmyaq yawcuiv laer maqaer ni nuima keuv-awr nae, khoermyav teumyav dawv-anr mawf mya laer aernar, gar บัญชี teu hmq-anr dawv-anr lef nya mae aqyuif aqnyir de. Nymr sarkir kamq gar haw-ir ma. Saqlaqma burpoq nae sarkir kamq taq-euq mirnan nanba tiqpov hawdzeur mae aerlawr khawfni ghaq zawr zalar nya laer yawshuif shuif laer tiqpov parbi yawpov mawf nya siq aqyuif aqnyir tiqkawv haw-ir ma. Kaqzaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Burpoq laer kur ma. Arjeuq arca nar Byanlaeq, zaq tiqkhof-anr daefle-euq ma. Ngar nar Barndoe kaq-anr jawr ma. Ngar yawzaq lawr ngae, ngaqma ngaq-anr uiq-awr nae caev-euq ma laer janaeq laf-euq mae. Nyiq khof dzaeq-ir ngae, ngar ircuf maeq nya ma-or, ircuf maeq nya ma-or laer heulof shar laer heulof janaeq laf-euq mae. Aqma ircuf maeq nya. Pu tiq pu irkeuv ngae, ngaqda tae mi le-awr, ngar sheuq-awr nae irkanr ghofler-euq mae. Heugar nar aqyawf khawf yawqpov yawqcanr nae aqyawf pu-euq ir gar nae heugar nar ngar ngaqma maqya mawr-a siq. Yawtir-awr ngae nae aqma ngaq-anr byaerdzae-awr nae bijawr-euq taef-aer maqngeur-eu. Huiqlar ngae khawf par nar mirnae aqcawq ja doer gar-anr yadaq ngaejawr, ngaq-anr nuima nuinyir nyir-eu jeq yawduir ma jav mae. Aqma khawf yawqha aqma maqngeur. Nar aqcawq khawf ja doer, nar khawf nar, hawqshar shaq-aer ghawqmya pov yawqha yawqha taef-aer nuinyir nyir nyir-aer heulof-aer jawr-euq ma. Ngar 13 14 khof-eu ngae uqma yawr tiqpov nar-iq, heumirnae aqyawfmaf aer muirzaq nar nga laer-a. Aqyawfmaf heu garkawv-anr tafler nae janrnya tiq ghaq kurlaq-ir-awr, tsaeqma miqdzaq-anr baf anr-awr, miqdzaq-anr puivner-awr, heugar nawq nawq-awr ngaq uqma-anr nawq nawq-aer heulof janrnaeq laf mae, muirzaq nawq-eu laer. Nar teumirnae muirzaq nawq-eu tsawrhaq nar, zaq jawrle-eu jeq maqpar jav mae laer, zaq maqpar baw nya mae laer heulof aernaeq laf-euq mae. Khoerngae ya lafkhoer yawqha yawqha arpoeq maqhaw mawr nya. Gardanr tsoeq tsawrhaq nya laer ngar maqnoeq-a. Tiqjeq maqmr nya nya, tiqjeq maqjanr nya nya, ghawqmya jeq narhaq-eu jeq jav mir-a. Arsaq saqlar ngae, yawqhar yawqha saef-eu laer arsaq saq-eu noeq-eu tiq hmq jav ma. Heu hmq nar, lo tiq mawr lavganr nae caevlaf-euq mae. Caevlaf ngaejawr ngar aqyawf nae bi coeq saef ma laer noeq-awr lavganr nae ngar keuv caev-anr ghae ma. Nar aqyawf lavganr nae lar ngar naqler taq-awr nae, guir laer mawr nae naqler taq-awr nae, aqyawf ngaq-anr narhaq lar mae. Nawr shir mawf nya la? Teumirnae ngar yawqha nuima lafkhoer taef-aer ngar shir mawf mir-a laer heulof-aer nae can. Heu ma heu pov nar ngaq daefzir nae arsaq saq-eu lavsaef ma laer noeq-euq pov. Yawgar nae nar, ngar tiqjeq yasiq nya, Jarlif dzaw-ir garkawv jav laer yasiq nya ma. Yaerdawq khawqnymr-anr aqkaq paw nae Jarlif dzaw jav laer aer ngaejawr, ngar ngaq-euq nuima-anr tiqpov taef-aer Jarlif dzaw-ir ma laer noeqlar mirnae, ngaqda ngaq-anr Jarlif maqbi dzaw-ir mawf-a. Ngar Jarlif dzaw-ir ma laer oedov nae oe ngae nan keuvni aqyawf ngaq-anr maernui khawf maqhaw caw naeqlaf. Aerkhawf ni ngar paertanr pi-awr heulof oe ma. Teumirnae ngar heulof-aer ghae-awr nae Jarlif yaerdawq khawqnymr dzaw le-euq ma. Ngar cawqcawq luf-eu aqli heughaq-anr aernaeq ma ngar, shmrner bi nawq-eu mirnae jav ghaq-awq mae, aqdzaq-eu mirnae zaq maqjawr le nya laer tov aernaeq ma. Aerkhawf ngaq aqyawf ngaq-anr dawq tiqdawq aer-eu mae. Ngaq nae mr dzaq le nar yawqjeq nav taqler jir mae laer heulof aernaeq laf-euq mae. Ngar ghawqmyanr maqghae-aer aqyawf nae oe mr bar dzaq-euq ma. Oe mr bar dzaq ngaejawr ngar zaq maqjawr le nya laer aer-eu mirnae ngaq nuima tiqjeq maqnoeq-a, zaq jawr le nya ma maqnoeq-eu mirnae yawsar sar laer heulof jawr ma. Aerkhawf bala tiqsiq siqdzeur ngaejawr ngaq-anr uqma par narlar-euq mae. Uqma narlar-euq mirnae ngar khoerya ir-awr mawq-awr jawrgar ir-euq ma. Aqnyir pi ler nga laer mawq-awr heulof aernaeq laf-euq mae. Khoerngae jawr ngaq nuima lafkhoer noeq nar, or, aqjox pyeufler nya-euq la, aqcawq ngaq-anr zaq maqjawr le nya laer aer-eu, aerkhawf ni ngar zaq jawr le nya nga. Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf lafsawq nga laer ngar heulof laqkhaq caer-euq ma. Aqcawq maqjawr le nya aerkhawf Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer jan-eu ma. Heughaq baw nar nyiq ghaq tiq ghaq par pi ler-euq ma. Aqyuif ghaq-anr aqcoer dawrdov nya tiqjeq maqshaq. Aerkhawf ni nyiq ghaq tiq ghaq baw ngaejawr aqcoer maqdawrdov nya mirnae ngoer. Khoerngae ya lafkhoer tiqnan nan gar shaqcif ma, uqcif cif-ir ngar keuv shaq-awr, aerkhawf ni naqli smr laf byanlar ngaejawr, ngaq-euq lafkhoer tiqjeq noeqdov lar-eu mae. Or, ngar heulof ghae-eu heu-aq maqir-aer maqir-aer maqngeur. Aerkhawf ni naef saqdaq ngaq-anr lavmuir-awr ngaq-anr lavgha-awr tiqjeq nav janrnaeq mawf-eu laer ghae nga laer noeq ngaejawr, teumirnae ngar tiqpov taef-aer pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-euq ma. Khoerngae ya lafkhoer larghov ghoe zaq larghov ma piqtaeq jir taq mae. Aerkhawf ngar pawqtsuif pawqdmq dmq-awr iqbax sharpi-awr guiqlanq shar ngaejawr, jaqlaer huq laer larghov baqpan taq-euq gar nae baw-anr laf-awr, ngaq-euq nuima lafkhoer nuisar of-eu jeq tiqpov taef yoer byan le-awr, zaqmiq-or aqbur-or ngar nawq-anr gaq mir-a laer ngaq-anr tersar tersar aernaeq le ngaejawr, ngaq maeqbir juq laer dovle mir-a. Khoerngae khoerngae nae nar, ngar ngaq-euq zaq gar yuf-eu ciq-awr nae aqcoer tiqpov taef bidawr-euq ma. Aqcoer bidawr ngaejawr aqcoer tiqpov taef dovle shawq mae. Heu-aq zanqler paq-aer ghae jeq pyeuf mae. Khoerngae mirmir lanni uqbya byalar ngae keuvni ngar dawqcar car car ngoer ngoer-aer tsawr uq lof-aer jawr-eu ma. Aqjeq mirnae nar ngar maqnaqler nya. Laqkhaq caer-eu nuisar of-eu maqaer nya par yoer anr le mae tiqpov taef-aer. Heugar nar, ngaq-anr noeqlar mir-a. Ngaqma maqjawr, aqma byaerdzae-awr, aqcawq ngaq-anr aqjox khawdoer, ngaq aqjox jadoer-eu khawfni, Miqyaer ngaq-anr gaq nga, gaq lawr haw nga laer. Aerkhawf tiqnan Miqyaer ngaq-anr gaq mir-a bur-or laer, ngar yawrgaq zaqmiq-or laer aer ngaejawr, aqyawf-euq gaq-eu jeq ngaq nuima lafkhoer tiqbyan yoer byan le-awr, nuima lafkhoer tmqjawv ni laqkhaq caer nuisar of jeq ngar za-euq ma. Teumirnae ngaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Ngar Miqyaer-euq maeqshi arpoeq baw lof-aer, nawmaf yawqghaq navluf khawfni Miqyaer-euq maeqshi arpoeq baw mae. Ghaq zawr-aer zalar mir-a. Aqyuif aqnyir haeq lof-aer kurcawq mawf nya. Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya lar-euq tsawrhaq zawr muiq-eu jeq povmawr-eu mae. Khoergar nae nar, Sanqpaq Yeqsur nae aermawf ghawq-aer mawf-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui ha-anr tsawrhaqzaq nae maqnoeqdov coer-eu jeq, nuisar of-eu jeq aqduimaf-anr bifnaeq mae. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 7 lafkhoer aertaq, tsawrhaqzaq nae maqnoeqkeuv nya-euq, maqghovshaw nya-euq, maqnoeqdov coer-eu jeq, maqnoeqkeuv haw-eu jeq, Miqyaer-euq Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq aqduimaf-euq nuima lafkhoer-anr aqyawf yawf tov-aer bi anrlar ma laer aertaq. Aqyuif aqnyir laer kurcawq mawf nya. Aqgeu-aq, shaqzanq nargawr daqluf maqngeur nar, gardzaq garkawv nae ciqtanq ciqtuv lar-awr nae, naef saqdaq, naef saqdaq aqduimaf-anr lavbanq lavmur luf-eu Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-awr sher. Uqshoe saqlaqma aqyawf sarkir kamq gar narhaq ngae tiqjawr, naef saqdaq aqyawf-anr lavbanq lavmur lar mawf mir-a. Naef saqdaq, naef saqdaq aqyawf aqduimaf-anr Miqyaer jawr paw maqbi ghofler mawf-a. Naef saqdaq aqduimaf-anr khaeq-awr khav mawf mae. Naef saqdaq aqyawf aqduimaf-anr Miqyaer jawr paw ghofler gar nuikhanr maqshir ni shaqluf mae. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 10 aertaq, naef saqdaq khoeq-awr saef-eu laer oe mae laer taq. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui ha-anr nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, daef-eu jeq bif-eu laer oe-euq ma laer. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-aq aqduimaf-anr aqyawf-euq daefzir lawrnaeq lef-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqsur-aq shaq-awr zanq-eu jeq shaqzanq nargawr daqluf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr sher. Khoerngae tiqjawr nawr Miqyaer-euq ghoer mr-eu jeq za-awr nae, Miqyaer nae lavsav naeq-eu nar, nawr Miqyaer aqdir aqmar-aer, Miqyaer-aq aqdir aqmar-aer Miqyaer pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-awr, naef saqdaq-anr khawf ghaqler nya-awr nae dawqtawvluf-anr uvlanr luf nga laer nawr yasiq nya taef-a. Teumirnae kurcawq ma. Yawqghaq navluf-anr, yawqghaq navluf-anr Kalizaq maqngeur deuq khawfni Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-awq laer nar, aqdui ha Kalizaq deuq khawfni, aqdui aqkaqzaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nyani, aqduimaf ya laejae nga laer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq, nymr tsarpov-aq, ghaq biflar gar le-anr ma. Nymr haeq saqlaqma niqni-anr kurtaq ma. Aqnymr aqyawf nae dawqcawq puq-awr nae, aqkar nmr aqyawf ghaq aqjeq biflar nga laer aqyawf narhaq-awr nae, tiqkawv lof-aer ghaq bif gar le mr ma. Aqlor, gaq mya saqlaqma-awq. Gaqlar mya de, saqlaq-or, dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma de. Nawr nawq-euq tsawrmyanr aqjox kur-eu laer. Ngaq tsawrmyanr nar-euq siq saqlaq arsaq yawqjeq aer dzeur mae aerlawq. Nya tiqpav nmr-aer siqnya dzeur-eu paq aerkhawf ni yawshuif shuif laer anrlar deuq khawf jawr mirnae tiqpov par-aer ma arlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar niqniq laer kur ma arlawq. Ngar maqmuiq-eu nae oe-awr nae, Miqyaer dawqkawq nymrjawr nae gar mr-eu ma. Nar, nymrjeq aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bif-eu laer laeqhmq taq-euq aqgeu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae bif laer laeqhmq taq-euq saqlaqma. Heusiq nar 12 siq bala mirnae Christmas aryamq-euq mirnae, Christmas garkawv nae tafler-awr nae, ghaq tiqkawv lof yurgeuf laer laeqhmq taq ma arlawq, nymrjeq gharduq nar. Zawr narhaq mqpar-eu nya-awr nar teumirnae, aqyuif aqnyir khawfni haeq, nymrtsarpov-aq saqlaqma niqniq aqyawf nae laeqhmq taq-awr nae aqyawf-anr ghaq zalar lof-aer, aqdui ha-anr khawfni ghaq bif ma laer laeqhmq taq-euq gar, aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq davlef ma laer kurcawq ma de nar, nymr heu yaq-anr aryamq maqbi smq mir-eu gharduq saqlaqma nawq-anr aryamq bifnaeq ma de. Dawqcawq tiqpov par puq ma siq arlawq, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu nymrcif nar, paqma dir nar ngaq aryamq nmr maqngeur arlawq, ardanqbae tif nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Awr nae saqlaq arsanq-anr khawfni guiqlanq huiqma arlawq, yawqmir-awq วันพุธ nar aqyawf aryamq pyeuf-eu mae. Ngar aqyawf-anr myaqmyaq pav nar paw jawr nae cawba taef arlawq, aerkhawfni aryamq bif-awr nae nymrcif Miqyaer yaerbof yaerdawq ghoe-awr nae ghaq bif aryamq ya mirnae khawf, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, ngar nar, tsawrmyanr nar uqshoe aerlof nini arlawq, arjeuq arca nar teumuiq, myavmyav tiqpav nar, arjeq nawr paqmar dir teumuiq laf laer khawf narhaq nyir nya mae arlawq. Paqmar dir nar ngar arjeuq arca nar jeuqbyaq guq le arlawq. Jeuqbyaq gar nae, ngaq paeq-aq nar teumuiq mirnae ngar aqyawf-anr danqdzaq ir nar teumuiq laer geufpar-eu mirnae arni, arjeq ngaq paeq-aq nawr Miqyaer jawrgar uqjawr ler dzeur mae arlawq. Aerkhawf ni ngar teumuiq aqyawf-anr danqdzaq ir dzeur-euq mirnae lawr, ngar teumuiq geufma. Teumirnae ngaq tsawrmyanr nini nar hmq teumuiq laer, arlawq, teumirnae nini teumuiq laer geuftaq ni laer aermawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar, aqyuif nyir deuq-or jeq lawr, heungae yaq-anr nar beu, uqshoe aerlof Christmas aryaq yawqghaq navluf, Christmas nar laqkhaq caer, myavmyav tiqpav yaq deuq nar beu, lafsawq ya-ar, Christmas yaq nar lafsawq ya-awr nae, paerkhanq yawshuif yadm, laqdi yawshuif yadm, nar yawshuif shuif laer ghae jeq yawf geufmawf-eu lawr. Nar noeq lar nya yawyaq-anr ngae, ngar jir law yawyaq-anr ngae ba, ngar nar parmar meuq-anr nae oe gar nae pu nar aqkaq lof aqkaq nae oe le lawr, aqkaq lof aqkaq nae oe mirnae, aqkaq lof aqkaq nar nawr-aq myavmyav tiqpav nmr siqnya paq. Manq pawnae jawr nae hawnuq deuq khawf siqnya, hawr nae nymr jeq haq-anr jawr nae hawnuq deuq khawf ni siqnya paq. Nar khoerngae yaq-anr lawr Christmas gar nar, khoerngae yawyaq-anr ngae nar, irsaq saq mirnae lawr. Aqjeq nga nar Christmas gar nar haeq laer noeqtaq-iq nga. Aqjeq keuvle ghawqmya tiq yawshuif-aq tiqsev ya mae laer lawr. Nar khoerngae yaq keuv-ar nar lawr, aqda hawr ngaqma jir lawr, ngaq maernmr ngaq ghaq jawr mirnae, yaq khawf yawmyaq mirnae, tiqkhof tiqpov nar teu miqcoeq tiqsev tiqsev teu ya aqgeu ngae yaq ngar nar Christmas yaq. Khoermirnae noeqtaq nya nya Christmas keuvlar nar, paerkhanq yawshuif khoer lawr. Duq-anr nae nar khoerngae yaq nar beu tanqdiq diq-aer uqcif paw, aqpiq tsawrmawq teudeuq tanqdiq diq-aer jawrgar ngaq ha beu yaq mirnae, aqmuiq muiq gar gaq nar miqcoeq yawshuif khoer aqcawq-anr byaqhaw mawf mirnae khawf ni tiqlawr lawr. Heulof byawq yaq. Aerkhawf ni nymr aryaq nar maqbyawq nya laf nar byawq mya. Aerkhawf ni nymr bo nymr tiqtiv huiqlar-euq mirnae khawf ngeur laer. Nar nymr ngaq ha yaerdawq kawqnymr-anr jir dzeurlaf jan-anr lawr-awr jeq yaq deuq Christmas shopping ir-euq lawr yaq deuq miqcoeq yawshuif ir-anr yaq deuq yawduir ma laqkhaq caer mae. Nar Christmas aryaq nar yawqghaq navluf narhaq khawf laqkhaq maqcaer aryaq nae maqjav nga. Nar Christmas aryaq nar aqsurghaq-anr paraef Yeqsur Kali lawr, Yeqsur Kali-anr cavtav laer noeqkeuv-awr nae Yeqsur-anr taqhuiq-eu taqmanr-eu noeqkeuv baw-aer yawqgar navluf janr mae lawr. Aerkhawf ni nymrcif nar ngar aqjeq laeqhmq laf nga nar, Yeqsur daefle-euq gharduq Miqyaer nae bi zmq-awr aqyawf daefzir nirlanni damqnaeq-aer nae bi zmq-eu, Yeqsur-euq aqma, aqdui aqcawq yaq nae sharnoeq nar beu Yeqsur aqma nga lawr. Aerkhawf ni Miqyaer dzerdzaq nae haw nar beu paqmar dir nar, Yeqsur nar beu Maqlir-euq Miqyaer khawf ngeur nga lawr. Aerkhawf ni mirtsaq khoertav aqdui tsawrhaq yaq iqbax yaq gharduq daefle-eu bi daefle ghaq pyeuf mirnae, iqnan Maqlir-euq daefzir-anr yuf-anr nae Yeqsur Kali heu mirtsaq khoertav oeka-awr nae daefle-awr nae iqnan kakhof le heu garkawv-anr tafler-awr nae, ngar nymrcif aqjeq laeqhmq laf nga nar Maqlir-euq garkawv-anr nae laeqhmq laf-iq. Maqlir daefzir nae aqdui ghaq tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma lawr. Maqlir laer aer nar mircif aqma nae shir khawf, garkawv kawv tafler nae guiqlanq dawq ghaq bif mae aer lawr. Yahaw deuq nmr khawf ni yahaw paq. Nar, teumirnae ngar nymrcif-eu gar laeqhmq nar Maqlir Miqyaer nae bi zmq garkawv-anr nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawr. Aqyuif nyir deuq nae Lurkaf deuvma 1 deuvyaq 26-aer nae arpav 55-anr keuv gui nar, mawrlar mae aer lawq. Ngar Lurkaf deuvma 1 deuvyaq 26-aer nae 29 ngar gui ma de aer lawq. Bala kof siq byanlar ngae, Miqyaer mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlav-anr khaer-awr, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu meuq tiq meuq-anr bi oe-euq mae. Meuq khoermeuq-aq, Naqsaqlaer laer kur-eu mae. Daqbir-euq arjeuq arca Yorsaev laer kur-eu ghaq-anr, danqdzaq ir ma laer dawqcaev ngaeqtaq-euq miqdaf dafshawr tiq ghaq jawr-eu gar dawqtsaf tsaflef-euq mae. Miqdaf dafshawr khoerghaq-euq tsawrmyanr-aq, Maqli laer kur-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq Maqli jawr-eu gar oe-awr aer-eu, Guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or, nawr nuisar of luf-ur. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae. Maqli-aq, dawq khoerdawq-euq baqdanae cawqguv ir-awr, dawq teulof-aer ngaeqghae naeqlaf-euq teu aqjeq aermawf nga laer sharnoeq sharsawr luf-eu mae. Aqyuif nyir deuq-or, iqnan yaerbof heugar Lurkaf deuvma 1 deuvyaq 26 nae 29 arlawq. Heu nar heu garkawv Maqli garkawv lawr, Lurkaf deuvma 1 maeqhu paw, Lurkaf deuvma 1 deuvyaq 1 nae haw-aer nar, aqsur ghaq garkawv nga laer aer nar, Seqkaqlir hawr-eu Erlirsaqbaev-euq garkawv mawrlar. Khoer nyiq ghaq jir zanqler par khajeq ghae jeq yamawr-awr, Seqkaqlir-eu daefzir aqyawfmaf jan mirnae lar ngaq ngaq yawr arsaq saqler ngae aqyawf-euq daefzir zanqler par ghae garkawv myaqmyaq tiqpav nmr siqnya mae lawr. Aerkhawf ni heugar nar, Lurkaf deuvma 1 26 nae nar Maqli garkawv lar lawr. Lurkaf deuvma heu Seqkaqlir garkawv hawr-eu Maqli garkawv tiqgar caev lof dur mae. Nar-aq, Seqkaqlir nga laer nar, Seqkaqlir-anr nae ya-euq yaq nar, Yorhaq bartirsaq mrnaeq Yorhaq arlawq, Yorhaq daefle garkawv. Nar-aq, heugar nae Lurkaf deuvma 26 gar nar, deuvyaq 26 gar nar, Maqli Yeqsur-anr daefle-euq garkawv nae tafler nae pyeuf-eu mae lawr. Nar heugar ngar, heugar arjeq uqshoe gui-aer yaerbof heugar arlawq, yawshuir shuir laer janr taq-euq miqdaf dafshawr laer aer-eu dawq tiqdawq arlawq. Nar, Maqli nar guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq hawr nae cawqguv ir-euq laer ngar heu yawshuir shuir laer janr taq lawr. Garkawv kawv-anr tafler nae aer laer aer ma, aqyuif nyir deuq, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu meuq tiq meuq, meuq khoermeuq tsawrmyanr nar Naqsaqlaer laer kur-a. Nar Naqsaqlaer meuq laer aer nar, meuq laer aer nar lawr, mirkhanq taf-aer nmr maqhuiq nga lawr, mirkhanq nar beu, taiq mirkhanq nar beu yawhuiq nga lawr. Nar, taiq mirkhanq gar nae jeqhaiq meuq laer lawr, heulof-aer heulof nga aqyuif nyir deuq. Nar khoerngae yaq-anr Naqsaqlaer laer kur-eu meuq khoermeuq-anr. Nar-aq, Naqsaqlaer laer aer lef nar aqyawf-euq nar-anr paw par sharnoeq lef ngae arlawq. Naqsaqlaer aernar, Naqsaqlaer meuq-anr nae yawmuiq jeq tiqjeq maqdov lar jeq. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq lawr. Naqsaqlaer meuq-anr nae yawmuiq tiqjeq maqdov lar. Aermawf-eu jeq-aq, Naqsaqlaer meuq heugar yawmuiq tiqjeq maqjav nya. Aerkhawf ni, khoergar aqsur ghaq daefle nga laer aernar, Yeqsur-aq Naqsaqlaer-eu gar daefle-awr, Naqsaqlaer-eu tsawrhaq laer yakur mae laer yaerbof lafkhoer khawf aerkeuv taq. Teumirnae meuq khoermeuq lafkhoer aqsur ghaq jawr nga nar, Maqli laer kur-eu yaqmiq aqbur ghaq jawr nga. Nar, yaqmiq aqbur heughaq arlawq, arkhof nar, aqcawq maqnae cawtser deuq aer lef nar, arkhof 15, 16 teuka-anr jav laer khawf aer nga lawr. 15, 16 nar beu, nymr aryamq nar beu, yaqguq aryamq, miqdaf daflar-awr nae yaqguq aryamq khoertiv-anr yawqjeq navluf, yawqha taef-aer janrmawf, yawqha taef-aer mrmawf sharmawf khoer jirdzaq-anr nga lawr. Nar, teughaq ngae aqdui ha aqkaq nar, 15, 16 khof byanlar nar, armyan danqdzaq ir-aer le. Or, arkhof khof lar sawr mae, kawr danqdzaq-aer kawr bi danqdzaq-ir-awq laer lawq. 15 khof, 16 khof byan nar, khoerngae yaq nar, danqdzaq ir nga. Aqdui ha aqkaq nyir tov lof-aer, ngaq nae gaqhaw aermawf geuf maqlawq, tov lof gaqhaw ma. Arkhof 15 khof byan nar danqdzaq ir-awr nae, 17, 16, 17 nar yaq khawf jawrle-awr, nyiq khof smr khof aer, tov lof, arkhof 17 khof byan nae nyiq khof smr khof. Aerkhawf ni nymr sarka aryaq nar, 15 khof yaq taef ngar siq. 18, 20, yaq taef-eu siq taq sharnoeq siq. 25 khof laftav baw nar-euq sharnoeq-awq ghaq. Nar 30 dzaeq-aer nar, armyan danqdzaq ir-aer le laer haeq-aer ngae tae nga. Dzeurlaf ngae nar 15 khof nar, danqdzaq ir-eu laer lawr. Aqli maqkaq aqbur maqkaq. Nar heu ngae yaq-anr Maqli jir 15, 16 teuka-anr jav ngae, aqyawf daefzir-anr pyeuflar-euq garkawv pyeuf nga. Nar Maqli-eu daefzir dzawgeuf par ghae tiqjeq aqjeq nga laer nar, aqyawf miqdaf dafshawr tiq ghaq pyeuf. Nar miqdaf dafshawr aer-aq, shawrjaev ni aqli naeq-aer khawf maqjawr taf haw maqyuf taf haw laer tiqjeq banq meuq jeq maqjav ni shawrjaev ni daef-eu zaqmiq tiq ghaq pyeuf nga. Teumirnae Maqli-anr Miqyaer Maqli-anr tsawrmyanr nae siqnya-eu tsawrmyanr nae zmq nga. Yeqsur Kali bidaef le-eu gharduq, nar Naqsaqlaer meuq teu yawmuiq tiqjeq maqdov lar gar Miqyaer aqjeq mirnae Maqli-anr Naqsaqlaer pu jawr Maqli-anr Naqsaqlaer meuq-eu jawr Maqli-anr tser-awr nae iqnan keuvni nawq-eu ngaq-eu daefzir dzawgeuf jeq jav la laer sharnoeq paq-aer ghae nga. Teumirnae iqnan Maqli Miqyaer nae bizmq-eu gar nae aqjeq dzawgeuf jeq mawrlar la laer ircaf-aer ma arlawq. Heugar nae ngar smr jeq oeq jeq laeqhmq laf ma arlawq. Smr jeq oeq jeq laeqhmq laf-euq nymrcif tiqkawv lof-aer aqdui-aq dzawgeuf kar-eu arlawq. Dzawgeuf tiq-anr ir-anr ma. Miqyaer-euq sarjax, uqshoe guijanr ma arlawq. Ngar deuvyaq tiq, deuvma tiq deuvyaq nyiq tser khof-eu nae-aer guiqlaf-anr nae nymr, Miqyaer-euq sarjax aqgar mawrlar nga laer nar, Lurkaf deuvma tiq deuvyaq 30 nae 32 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Maqlir-or, taqguv. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Nawr zaq caevler-awr yaqyo tiq ghaq ya ciq taef-a. Aqyawf-anr Yeqsur laer myanrnaeq-awq. Aqyawf yawhuiq yawmanr ghaq pyeuf-awr, gordui dui-eu ghaq-euq yaqyo laer yabi kur taef-a. Aqyuif jir dawq heugar, Maqlir jawrgar mqtav ghaqkhaer oe ngae, Maqlir aqyawf gar mr khawf jawrluf-eu paq, aqgeu ngae ya-anr uqcif sar ghanr laf nar ghanr laf laer aqgeu ngae ya oe laer khawf ni, yaerbof lafkhoer nar aryamq duq yawr ni nmr maqaer taq lawr. Aerkhawf ni Maqlir jawrgar mqtav ghaqkhaer oe ngae tiqjawr Maqlir cawqguv ir-awr, tiqjeq maqjanr nyani pyeuf-ir nga. Nar mqtav ghaqkhaer khoer siqnya mirnae aqjeq aernaeq, Maqlir-or, taqguv. Aqjeq mirnae nar guv mae laer siqnya mirnae lawr. Nar guv duidui mirnae Maqlir aqjeq janrpaq maeqshi pyeuf-ir nga. Nar khoermirnae, mqtav ghaqkhaer ghaq Maqlir-or taqguv laer aernaeq ngae, Maqlir guv duidui-awr yuiqyuiq-aer guv-eu paq mqtav ghaqkhaer yamawr ngae, nawr ngaq daefzir mqtav ghaqkhaer mawr-eu laer nawr-aq, maqawr paq. Aerkhawf ni, ngar haeq laer noeq le. Guiqlanq dawq-eu laer khoer nae, Miqyaer-awr ngaq-anr jir mqtav ghaqkhaer mawrmawf mir-a or-e laer, nawr ngar mawrmawf-eu nuima anr-euq nar, Miqyaer nawq ngaq-anr mqtav ghaqkhaer-eu bimawr nya jeq nga. Bimawr nya nga. Mircif aqma navsir khawf narhaq mae arlawq, saqlaq ma burdawv dawq yurpar mae lawr. Mqtav ghaqkhaer mawr haw maqlaf nar, saqlaq ma burdawv jir maqmawr haw-a laer aer mae. Aqma navsir aqyawf jir maqmawr haw-a jeq. Aerkhawf ni yamawr mae laer aqyawf jir tiqnan yamawr mae laer jan ma. Ngar jan ma arlawq. Tiqnan yamawr mae laer mqtav ghaqkhaer, Maqlir-or taqguv, mqtav ghaqkhaer mawr ngae Maqlir cawqguv ir-awq ni, shirgar maqkeuv nga aqyuif nyir deuq. Jawrlaf ngae nar yaerbof yaer oe nar lawr, Miqyaer hawmawr tsawrhaq yawqghaq navluf shir nga, hawmawr taer taef yawshaef tanq javlaeq-awq ni shir nga. Narhaq gar Maqlir lawr, mqtav ghaqkhaer yamawr-euq teu, aqyawf cawqguv ir-awr nae tiqjeq janrpaq aqjeq janrpaq maqsiq laer ghawqmya jeq khawf ni noeqler paq yawf. Nar par aer caf nga nar, nawr yaq ya caevler-awr yaqyo tiq ghaq ya ciq mae laer. Nar yaqyo-eu ghaq yawhuiq yawmanr-a jer. Aqyawf-anr gurduv dui ghaq-eu yaqyo laer khawf ya kur mae jeq. Mqtav ghaqkhaer nae taqguv laer aer-euq narkhan paw ngaeqcaf laf-eu dawq khoerdawq ngar jae. Arlawr, aqjox janr nae nawr yaq caevler mae laer aer-eu khoer-aq, sharnoeq maqdov-a. Maqlir uqshoe gui-a gar nae dzawgeuf-eu smr jeq-anr lawq, zawr huiq zawr manr-eu tiq ghaq ciq-eu aer-eu ghaq noeq maqdov-a. Nyiq jeq tiqjeq, pyeuflar-eu maqawf-aq, smr jeq tiqjeq, tiqjawr-ir maqpyeuflar haw-aq. Miqyaer-euq sarjax, Miqyaer-euq sarjax siq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, heu mqtav ghaqkhaer-anr Gaqbeqlav-anr khaerghae lef-awr Maqlir jawrgar bi oe-awr, yaq ya ciq mae de laer aer laer yaq caev yaq-eu ghaq yawhuiq yawmanr tiqjawr maqpyeuflar haw-euq. Hawr nae pyeuflar-eu jir maqawf garkawv, Maqlir-anr ya tanqpuq lar ngae, Maqlir aqyawf aqjox janrpaq nga. Hawr nae yawhuiq yawmanr tiq ghaq, tiq ghaq-anr ya ciq-anr ya cu huiq aertaq maqawf-eu beu. Aqgeu janr nae cu huiq, aqgeu janr nae maeq-eu cu aqjox janrpaq nga laer, nar Maqlir arkhof-anr sharnoeq khawf caer nga khof, aqyawf-euq daefzir shaqyanq dawqtawv laer coeqtanq le lof dur mae. Nar Maqlir khar noeq jeq khoer mqtav ghaqkhaer siqnya mae-a nar siqnya mae. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir-anr sharnoeq haw ma. Nawr, nawq ngaq daefzir aqdui ha yaq jawr nga lawq. Yaq jawrle nar yaq piler-awr nae baw-awr nae daefle-awr aqyawf-anr jawr-eu jawr, arbof jawr-ir gar mae, aqgar bi jawr-ir paq nga. Jawrshar maqdov-aer nar khawf ya khanqlanr, arbof jawr-ir gar khawf ya khanqlanr ir nar khawf ni, arbof jawr-ir gar cawq aqsur sur ghaq nae manr maqsiq aqjeq jawr-ir ar of lar maqsiq-a yawjeq nar ya khanqlanr aqjeq bi dzaq paq nga-eu aqjeq janrnaeq paq nga. Yawjeq ja nar-eu ya khanqlanr mae lawq. Ngar lawq, ngar khawf yaqmiq tiq ghaq jawr ma. Miqyaer guiqlanq baqdanae ngar yaqmiq tiq ghaq jawr ma lawq. Ngar aqyawf-euq gharduq uqcif maqya yufkhav deuq-awq ni, aqyawf-anr nuima paer nya nar maqpaer nya. Uqshawq yawnav-anr ya tur nae aqyawf dzaq-eu ya janr nae, aqyawf-anr ya lavsav naeq, aqyawf-anr ya hawsav naeq, aqyawf arbof dzaw-ir-eu aqgar bi dzaw-ir paq nga, aqjeq bi dov ma nga iqnan, aqjox ghae paq nga laer nanr nae ya sharnoeq-aer nae ya janrnaeq teu awq mir-a laf nar maqawq nya aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni maqjanr mawf-a laf nar maqngeur. Gaq mirnae nuikhanr tiqshir janrnaeq-eu. Aerkhawf ni khanqlanr jeq khawf tiqkawv lof caev mae-aq nar tiqkawv lof caev mae. Aerkhawf ni aqdui aqheu nar beu nymr nawq ngaq-euq zaq garkawv aermawf geuf ma. Aerkhawf ni Maqli jawrgar, Maqli-anr jawrgar oe-awr nae, nawr zaq ya ciq mae de, yaq caevler mae de laer aerle-euq dawq khoer-aq, Maqli yawhuiq yawmanr tiq ghaq ya ciq-awr teuhuiq-eu maqawq-a arlawq. Yawduir ma-aer shaq-eu yawq jeq pyeuf mae. Nar, nawr ngaq daefzir yawjeq majeq, nawr kavfae dawrnmq ngae maqaer, nawr tiqjeqpaq gar mrnmq ngae maqaer, nawr yarngae ir ngae maqaer, nawr gar mrnmq maqaer, nawr maeqshi cav pyuq laer mqtav khaer oe nar aqjox janr paq nga. Tiqpyawr nae caev-eu ni, hawr aqjeq maqsiq nga laer tiqpyawr nae caev-eu ni. Aerkhawf ni Maqli-aq maqcaev nga. Aqyawf guv khawf ni mqtav khaer ngaeq khoer narhaq geuf nga. Narhaq nga. Aqjeq ngaeq nya laer lawq. Nar Maqli, Miqyaer-aq sarjax siq Miqyaer mirnae Miqyaer nae aer-eu dawq teu-aq, ya pyeuflar-awr nae ya byanlar nga. Aryamq tsaq-anr nar pyeuflar-awr nae byanlar nga. Nar arlawq nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Maqli nae narhaq-eu dawq, Lurkaf deuvma 1 deuvyaq 34 lafkhoer anr mae lawq. Khoerngae Maqli mqtav ghaqkhaer-anr aernaeq-euq, Ngar maqdanqdzaq ir-a siq. Teulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya-eu. Maqli nae narhaq dawq, or, yaq caevler mae laer aer nar, ngar maqdanqdzaq ir-euq gar aqjox janr nae pyeuflar nya-eu laq. Maqli aqyawf nae narhaq-eu maqlaeq-a arlawq. Nawr ngar sharnoeq ma, aqyuif nyir deuq heugar lawq garkawv kawv nae, iqnan arkhof 15 khof 16 khof byanlar-awr nae, yaqguq aryamq nymr sarkaq aryamq-anr nae, technology, social media heu ardzaeq laer khawq ir-eu yawkawr mirnae, aqbur maqkaq aqli maqkaq, teungae yamq keuvlar nar 15 16 khof byanlar nar lawr, aqbur aqli garkawv-anr tafler nae nuima anrlar-awr nae, laeq-ir tsaq-ir jeq ghawqmya gar jav-awr ghawqmya dzirdzaq-anr khawfni yagaq ma lawr. Nar, laeq-ir-awr tsaq-ir-awr nae arsaq saq-aer ngae-aq, yaq caevler-awr, haeq yaq khoerghaq aqda kur khawf maqjawr haeq aqjox janrpaq nga laer ghawqmya jeq yawqjir lafkhoer saqyaq yatanq pu khawfni yagaq ma lawr. Iqnan heugar, Maqli-eu daefzir khawf Maqli aqyawf narhaq, ngar maqdanqdzaq ir gar aqjox pyeuflar nya-eu, narhaq dawq heudawq nga laer anr-eu nar, Maqli arlawq uqshoe Lurkaf sanqbof deuvma 26 Aqjeq aertaq nga nar, Maqli aqyawf danqdzaq ir ma laer aertsaev taq-euq aqli tiq ghaq jawr nga. Yorsaev laer kur mae lawr. Aermawf jeq nar aqyawf aqcoer khardzeur taq laer ya aer nga laq. Danqdzaq ir ma laer aertsaev taq nar beu aqcoer khardzeur taq, aqcoer khardzeur taq nar beu, aryamq tsaqlar nar heu-aq danqdzaq ir ma laer ngaeqcaev taq ma lawr. Khoerngae yawkaq-anr pyeuflar-euq garkawv pyeuf nga garkawv gaq. Nar, Maqli heulof-aer narhaq ngae, ngar, ngaq-euq daefzir aqjox pyeuflar nya-eu. Tiqjawr maqpyeuflar haw, daefzir mirtsaq khoertav nae tiqjawr maqpyeuflar haw, uqshoe maqpyeuflar haw laer, gaq khawf maqgaq haw-eu, iqnan keuvle-euq Maqli-eu daefzir. Nar, aqyawf ghawqmya jeq khanqlar, hawr-ir ngar teulof pyeuf nar aqjox janrpaq nga. Aqjox ghae paq nga, ngaq dar ngaq ma ngar aqjox aerlar nar-aer, maqdanqdzaq ir gar yaq caer nar, aqyawf danqdzaq ir ma laer aertaq aqli ghaq ngar aqjox noeq-a. Hawr aqbur ghaq yawshawr mae laer noeq-a. Janrlaf ngae yawmuiq yawshawr shawr daef mae laer noeq-a. Aqjox janrni yaqpir laer ler. Yorsaev khawfni noeq, aqyawf Yorsaev aqjox aer paq nga. Nar, aqyuif nyir deuq, mirkhanq nymr-aq technology heu yawkawr mirnae mirkhanq-anr aqjeq pyeuf nawq siqnya nga lawr. Khoerngae yaq nar, khoerngae yaq-anr meuq laer aernar beu, meuq khoer meuq lafkhoer beu, aqgeu gar aqjeq ghae ngaq jeq laer tiqjeq ghae nar khawf arjeq ghae nar, gaq ir-eu yawkawr mae lawq. Heulof dur-eu paq, Maqli aqyawf ghawqmya jeq khanqlanr nar, or ngaq-anr teulof pyeuf nar, ngar maqdanqdzaq ir gar pyeuflar nar, or ngaq-anr aqjeq janrlar maqsiq-eu, aqjeq ngaeqlar maqsiq, yashir paq aqjeq laer noeq ler paq aqyawf. Teumirnae Maqli narhaq dawq aqjox pyeuflar nya-eu, ngar maqdanqdzaq ir-eu. Maqli narhaq dawq, iqnan nawq ngaq daefzir, Maqli-eu daefzir nar aqyawf nae maqnoeq taq-euq jeq pyeuflar-euq garkawv pyeuf nga lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir, nawq nae maqnoeq taq-euq gar nawq-eu daefzir pyeuflar-euq aqjeq jav. Nargawr laq, shaqyanq laq, nawq nae maqnoeq taq gar, nawr tiqpawf-iq nuima maqlaeq mq taq gar, Nawq-eu daefzir-anr nae nawr yawduir ma gaq-eu tsawrhaq Miqyaer nae kurkhof-a laq? Nuima maqlaeq mq taq-eu jeq ghawqmya jeq coeqtanq coeqtuv lar ngae, aqjox janr paq nga. Maqli daefzir aqyawf nuima laeqhmq taq-ar nae mqtav khaer-eu ngae ya oe mae, ngaq-euq lof aerle mae laer noeqtaq maqngeur nga aqyawf. Aqyawf-eu daefzir tiqjawr-iq maqnoeq haw-euq pyeuflar-euq garkawv, mqtav khaer yamawr nae mqtav khaer nae aernaeq lef-eu dawq teu pyeuflar-euq garkawv heu, aqyawf-eu daefzir ghawqmya jeq khanqlanr jeq coeqtanq coeqtuv le ngaq dur-a. Yaqmiq aqbur daefzir-eu lafkhoer, yawmuiq yawshawr shawr laer maqdaef deuq nar dawqdoer khawf yadaq mae lawr, ghawqmya jeq jaq nae ngaeq doer aer doer jeq ghawqmya jeq yakanq mae lawr. Nar maqli, ghawqmya jeq saqyaq aqyawf mrluf-aq, nar nawq-eu ngaq daefzir saqyaq mrluf aqgeu jeq laf uqshoe aer lof-aer nawr nar-eu jeq yatanq puq luf le laf. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan Maqli nae narhaq-eu pyeuf dawq heu jav-eu lof-aer iqnan nawq ngaq daefzir nawr aqgeu jeq jaq nae Miqyaer-anr, Miqyaer-or, aqjeq mirnae ngaq-euq lof keuvle laf, aqjeq mirnae ngaq-euq lof pyeuflar-eu laf laer, ghawqmya jeq narhaq-eu dawq khawf javlar-eu paq. Ngaq daefzir khawf nae narhaq-eu jeq ghawqmya jeq jav ma lawr. Maqnoeq taq gar pyeuflar jeq khawf ghawqmya jeq yatanq puq mae. Narhaq-eu dawq jav mae laf nar, jav mae jeq nyir deuq. Teumirnae iqnan nawr ngar yatanq puq-eu gardzaq garkawv heugar nae Miqyaer aqjeq maeqmawf-a. Iqnan Maqli daefzir keuvle taq-euq saqyaq heu, aqyawf daefzir-anr maqpyeuf lar haw-eu jeq yamawr ngae, aqjox aqyawf daefzir garkawv kawv nae aqjox khanqjanr nya paq nga. Nar-aq nyiq jeq tiq, parsar noeq nar, Naqsaqlaer laer kur-eu teu-aq, Naqsaqlaer meuq taq, yawmuiq jeq maqdov lar laer paraer taq-euq gar, Maqli aqyawf daefzir heulof-aer yatanq puq yatanq mawr pyeufle nar, or Naqsaqlaer teu-aq teulof taef mae, yawmuiq jeq dovlar laer tiqjeq maqjav taq laer, dawqdoer khawf parya daq dzaeq beu. Heugar nae Naqsaqlaer gar jawr mae lor, Maqli laer kur mae aqbur ghaq. Haer, yaq pi ler aqjeq laer lawr. Iqnan nawq ngaq-anr daefzir, nawq ngaq-anr daefzir. Niq beu, aqkaq lof aqkaq jawr mae lawr niq beu. Ngar khawfni dawqdoer maqya daq laer khawf maqnoeq ghaq aqyuif nyir dov le. Ngar ngaq pyeuf-anr danqdzaq ir ma laer aercaev-awr nae noeqcaev nga, arlawr gardzaq garkawv jav laer mae. Niq mae lawr teu, aqkaq lof aqkaq jawr mae lawr. Aqlaf maqtsoeq tsawrhaq mr dzaq ir-a jeq. Yadaq mae laf nar dawqdoer ghawqmya jeq ngaeq doer aer doer lar gar yadaq mae. Khoertaef maqngeur, khoertaef maqngeur, ngar taef yadaq maqngeur lawr. Ngaq-euq dawqpae tsawrhaq jawrhaq deuq khawfni yadaq. Yaerdawq khawqnymr khawfni tsaqtsaq ni yadaq mae. Aermawf jeq aqyuif nyir dawq garkawv tiqjeq jav lar ngae coeqtanq coeqtuv le yawqha taef maqngeur, yawqghaq navluf khawf coeqtanq coeqtuv le nga. Teumirnae Maqli narhaq dawq jav, ngar jir narhaq ma lawr, Miqyaer-or, aqjox ghae aqjeq ya ghae, aqjox aqjeq ya janr nga laer lawr. Maqli khawfni tov ghae paq, aqyawf daefzir saqyawq coeqtuv le-awr nae, aqyawf ngaq nae noeq-a, aqyawf yawduir maf khanqlanr-euq khoer-aq, aqyawf danqdzaq-aer ma laer aertaq yawshaef tiq ghaq hawr nae, aqyawf-euq aqda aqma aqyawf yawqjir aqyawf paeq-a lawr. Hawr nae Naqsaqlaer meuq-eu jawr meuq khoer, khoernav keuvni aqyawf noeqkeuv taef. Aerkhawfni aqyuif nyir dawq, Maqli-eu daefzir dzawgeuf paq-aer ghae tiqjeq-aq, Maqli aqyawf aqjeq keuvle khawfni narkhan paw ciqpyawr nae maqof khof ir-a. Smr jeq tiqjeq, mqtav ghaqkhaer aerkhof dawq, narhaq-eu dawq jav nar aerkhof dawq jav nga. Maqli nae narhaq-eu dawq-anr mqtav ghaqkhaer nae aerkhof-eu dawq aqyuif nyir dawq, Lurkaf deuvma 1 deuv ya 35 hawr-eu 37 lafkhoer heulof-aer aertaq, mqtav ghaqkhaer heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Yawshawr saflar nawq-euq khoertav zafkale-awr, gordui dui-eu ghaq-euq baoq nawq-anr joeqsmr le taef-a. Khoermirnae, daefle-euq yawshawr ghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer kur taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Byacaevni shawrjaevni mawrlar mae lawr. Mqtav khaer jeq aernaeq nga laer aernar, aqyawf Maqli nae narhaq dawq ngar maqdanqdzaq ir-a siq laer, Maqli nae narhaq dawq heugar mqtav khaer, nawq-anr yawshawr saflar zafkale-awr, aqyawf baq nawq-anr joeqsmr le ngae, nawr zaq caevler-awr, yaqyo tiq ghaq ya ciq mae. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer. Mqtav khaer Maqlir-anr aerkhof naeq-eu dawq, yawshawr saflar nawr jawrgar yafka le-awr banq khoer oeka ngae, nawr yaq pi le-eu mae. Sharnoeq-awr sher. Ngar sharnoeq-awr yawshawr saflar oeka nar, geu geu laer oeka nae, bumq laer ghae nae bumq laer yaq pi le-a laf laer lawr. Aqjox lawnmr maqsiq aer-awq ni ngar noeq haw, sharnoeq, ngar guiqlanq dawq heu laeqhmq ngae noeq haw. Mqtav khaer aqjox nae, yawshawr saflar, mqtav khaer Maqlir aerkhof nae yawshawr saflar yafka nae banq khoer, Maqlir nav-awr coeqsur ni nar tafler nawr yaq caevler mae laer aer beu. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav ni. Iqnan keuvni tsawrhaq yaq tawr maqjanr nya aqyuif nyir deuq, mirkhanq khanqlan nawr gaq haw ma laq. Yawshawr saflar yafka nae bumq laer banq yawka nae tmq laer yaq pi le-eu lawr. Tiqpov laer nae, tiqpov laer pyeuflar-euq garkawv nar maqni lawr. Aqyawf ngar sharnoeq aermawf-eu geuf de. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav nae, mqtav khaer Gaqbeqlar nae ngaeq-eu dawq teu dawq, aqyawf-euq nuima ghawq gar anr-ir paq. Maqlir heugar siqlar tiqjeq jeq nga lar, aqyawf Miqyaer gaq-awr Miqyaer gov-awr Miqyaer jan-eu zaqmiq tiq ghaq pyeuf nga laer byacaevni siqlar mae. Nar ngaq-anr zanq-anr khawf zanqler-awr nae ghaq yalar-eu heugar mya-a lawq. Yawshawr saflar dzoeqsmr le ngae, baoq ya-awr yaq caevler mae laer aer-eu teu, tsawrhaqzaq maqjanr nya-eu gar beu. Aerkhawf ni iqnan pyeuflar-euq garkawv nga. Aermawf-eu jeq aqyuif nyir dawq uqshoe, nawr nawq-eu daefzir-anr keuvle teurle taq shaqzanq nargawr laf shaqzanq aqjeq maqkaq, nawr noeqshaq artiv-anr jawrluf nar, nawr Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer jan ma laq? Nawr jan nar, yawshawr saflar nawr ngaq-anr cawba naeqlaf laer nawr shar ngae, yawshawr saflar baoq deuq oeqka-awr nae, nawr narluf nargawr deuq Miqyaer bi taqler nya nga. Nawq-eu noeqshaq khanqlanr luf gar nae Miqyaer gheu tur naeq-awr, Miqyaer aqyawf jawrgar nae oeqni sar uqnyiq tav laer, nawq-eu ngaq-eu nuima-anr bi yoer anr le-awr nae, haeq-eu gar nae bi dov lar nya. Pyurshuir garkawv khanqlanr lof-aer laf? Nawr ngar pyurshuir maqloq-a laf? Loq mae, aqyuif nyir deuq. Loq mae, pyurshuir maqloq laer maqaer lawq nga jeq. Aerkhawf ni, aqdui-aq pyurshuir teu nuima taq-eu teu lawq. Nuima taq-eu teugar aermawf. Nawr nan dov-aer pyurshuir pyurshuir tae sharnoeq nae, Miqyaer narkhan paw bijawr taq-awr nae pyurshuir maeqhu paw bi taf haeq-anr nga yawlaeq. Iqnan Maqli-eu daefzir keuvle taq heu, aqyawf-eu daefzir pyeuflar taq heu, arsaq saq-aer ngae aqyawf, yawshawr saflar-eu baq aqyawf khoertav yafka le nar, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer Maqli khoernavni aqyawf jan-awr nae, aqyawf hageuf mirnae aqyawf daefzir zanqler paq khaqjeq jeq pyeuflar-euq garkawv pyeuf nga. Nyiq nyir dawq teumirnae arlawq haeqgar nae yawshawr saflar-eu baq-euq baqdanae pyeuflar nya-eu nyiq jeq tiqjeq nar, maqbaw-eu aqma mawq-ir-eu Erlirsaqbaev-anr khawf zaq caevler-euq. Erlirsaqbaev arciv ngaeqkeuv ma arlawq. Uqshoe Lurkaf sanqbof deuvma 1-anr nae nar, Zeqkaqlir-anr Erlirsaqbaev garkawv nar, aqyawfnyaf Zeqkaqlir nar pirma pyeuf nga, Miqyaer duq ngaeqdan-eu pirma tiq ghaq pyeuf nga. Nar aqyawf aryamq tsaqlar ngae pirma khoer pirma gar yamr ler ngae, mqtav khaer Zeqkaqlir jawrmyanr cavpyuq laer oe-aq. Nar Zeqkaqlir jir aqyawf tafler cawqguv-a laer yaerbof lafkhoer taf cawqguv ya-awr nae, yawcuq ganr ganr guv-a laer aertaq Zeqkaqlir lawq. Nar mqtav khaer aernaeq-aq, Zeqkaqlir-or, Zeqkaqlir-or, taqguv laer Maqli-anr ngaeq-eu dawq hawr Zeqkaqlir ngaeq-eu dawq durle-a. Nar mqtav khaer, mqtav khaer maqjir Gaqbeqlar mae de. Zeqkaqlir jawrmir-ir jir Gaqbeqlar aqyawf tiq ghaq mae. Nar aernaeq nga, nawr zaq tiq ghaq caevler-awr yaqyo tiq ghaq yabaw taef-a, yaq khoerghaq Yorhaq laer yamyanr naeq mae laer aernaeq-a. Aqyuif nyir deuq-or, heugar arlawq, Zeqkaqlir hawr-eu Erlirsaqbaev aqyawfnyaf mawrler-eu khawfni, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer haeq gar ghawq tiqjir dzaq nae mawrlar. Nar, heugar nae mqtav ghaqkhaer tiqpov taef-aer aernaeq-awr, aqjox yamyanr naeq-a laer khawfni, tafler tsawrmyanr khawf bifnaeq-a. Yorhaq tiq ghaq hawr-eu Yeqsur tiq ghaq jawr nga, yaerbof yawshuif lafkhoer. Tiqpov taef-aer yaq maqpyeuf lar minav-aer tiqpov taef-aer mqtav khaer ngaeq le-awr, nawr yaq ya caev ler mae, yaqyo tiq ghaq ya baw mae, yaqyo-aer ghaq-anr Erlirsaqbaev nar Yorhaq laer yamyanr naeq-awr Maqlir-eu nar Yeqsur laer yamyanr naeq-a. Nar aqyuif nyir deuq, maqbaw aqma laer nar, yaerbof yawoer nar maqbaw aqma nar khaqlo nae bisaef nga. Aerkhawfni, yaerbof yawshuif heugar lafkhoer nar, nymrcif heugar Lurkaf sanqbof deuvma 1 lafkhoer nar, Seqkaqlir-awr Erlirsaqbaev-eu nar, zanqler paq-aer arkhof khawvlar ni yaq maqjawr le nya gar, zanqler paq Miqyaer nae-aer janrnaeq-eu gar pyeuf-a. Aqyawfnyaf khawf yaqyo tiq ghaq ya mae. Aerkhawfni beugar aqjeq jav nga aernar, heugar, aqyuif nyir deuq, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav aer-eu dawq heudawq. Seqkaqlir-anr mqtav khaer aernaeq ngae, Seqkaqlir aqjeq nganyaf mawq-ir mirnae aqjox pyeuflar nya-or. Maqpyeuflar nya. Nawr maqjan mirnae, iqnan nae taf nar nawr aqdzawq dzawq-ir-awr, yaq khoerghaq daefle ngae nae ngae nan keuvni nawr dawq maqngaeq nyani pyeuf-ir mae laer mqtav khaer nae. Khoerngae nae nar, Seqkaqlir dawq maqngaeq nya pyeuf-ir-aq, aqdzawq dzawq-ir-euq laer ya aer nga lawr. Nar-aq, haeq-eu gar Maqlir nar, aqyawf-anr pyeuflar-euq garkawv teu, Maqlir aqyawf aqjeq aernaeq nga laer nar, irnov oeqkawv tiqkawv-anr yamawr mae. Maqlir-eu daefzir aqyawf-eu daefzir pyeufle heu, yatanqpuq heu, gardzaq garkawv heu, aqyawf aqjeq nga laer nar, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer, dawq heudawq baqdanae khawf tiqjeq dzaq nae khawf ngeur paq. Iqnan dawq heudawq nawr ngaq daefzir ghaq bifmawf nya. Nawr maqjanr nya nya laq, nawr maqmr nya nya laq, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq Miqyaer jan. Uqshoe saqlaq ma burpoq sarkir khawfni aqyawf maqjanr nya nya maqmr nya nya arsaq saq-aer ngae gardanr maqtsoeq mirnae, shir mawf nya laer mir aqyawf lo oe gar taf laer coeq-anr ghae jeq. Aerkhawfni lo mawr lo ka khoerghaq khawfni, nawq kawr nya mir maqgar mya. Shir mawf nya nar, shir mawf mya, shir mawf mya dirtav coeq-anr le maqjav yawf jir. Aerkhawfni, Miqyaer lawr, shir yaq maqtsaq lar nar aqjox janr-aq maqshir nga, nyiq nyir deuq. Nar, uqshoe saqlaq ma burpoq aqyawf daefzir aqgeu jirdzaq sharnoeq khawfni maqpyeuf ler nya laer aqyawf khoer jirdzaq noeq mirnae. Aerkhawfni arsaq saqlaer ngae-aq, aqyawf daefzir aqjox ghae lof khawfni, aqyawf Miqyaer gaq-awr Yeqsur naeq-aer tanqpuq-awr Miqyaer gaq ngae tiqjawr, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer aer-eu dawq heudawq iqnan aqyawf daefzir ghawqkeuv le gar yamawr mae lawq. Iqnan aqyawf yawqjeq mawrlar yaq khawf jawrle-awr nae laqkhaq tiqcar aqyawf Miqyaer gar mrluf mae. Teumirnae iqnan nawq-eu daefzir nawr maqjanr nya-eu, maqmr nya-eu, nawr tiqjeqpaq garkawv teu nyaef suf lar jeq jav nar ghaq bifmawf nya nymrcif Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer ghaq-anr ghoe-awq. Yawshawr saflar baq-anr ghoe-awq. Yawshawr saflar ghoe-awq. Yawshawr saflar kur-awq laer ghaq bifmawf nya nyiq nymr. Yawshawr saflar ngaq-anr cawba naeq-a laer khawf gur-awq-aq. Nawr zanqler paq-aer yapuq yamawr taef-a laer, oeqkawv tiqkawv le-anr ma lawq. Maqli noeqcaev-euq Lurkaf deuvma 1 deuvyaq 3 tser 8 lafkhoer lawr. Khoerngae Maqli aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq aqbur zaqkhaq ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-euq khoertav bi keuvle-awq. Khoernar, mqtav ghaqkhaer ghawq-ir-euq mae. Maqli-euq nuima, ngar aqyawf arkhof 15 tser khof khof taef-awq ni nuima taqnya laer. Hawr nae aqyawf Miqyaer arnavni gaq-eu yaqmiq tiq ghaq maqsiq nga laer byacaevni-eu gar mawrlar mae. Aerlawq Maqli-euq daefzir, ngar-aq Sanqpaq Miqyaer-euq aqbur zaqkhaq ma. Miqyaer nae aer-eu dawq dawqtawvluf ngaq khoertav keuvle luf. Aqyuif nyir dawq, iqnan nawq ngaq daefzir yatanq puq-eu saqyanq aqgeu jeq maqkaq keuvle ngae, Miqyaer-or, ngar-aq nawq-eu yaqkhav ma. Nawq-eu dawq-aq, saqyanq gar nae bibuq-ir ni janrnya mae. Miqyaer nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav laer nawr navni nuijan anr ma laq? Maqli-euq daefzir aqyawf noeqcaev-awr, aqyawf daefzir noeqcaev-awq mae laq nar maqawq-a aqyuif nyir deuq. Aqyawf yadamq yakaq-eu ghawqmya jeq, yapuq yamawr jeq ghawqmya jeq, aqyawf noeqcaev naeq-aer yatanq puq jeq ghawqmyani jav. Yakeuvle aqyawf daefzir coeqtanq coeqtuv lar jeq ngaeqlar jeq ghawqmya jav. Aerkhawf ni aqyawf noeqcaev dzeur mae. Aqjeq keuvle teurle lawr khawf ni, Miqyaer ngaq nae jawr, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Aqyawf gardzaq garkawv khoer keuvle-eu maqkeuvle nar maeqhu paw Miqyaer-eu dawq aqyawf lafkhoer oekeuv janr-eu mirnae, Miqyaer dawq aqyawf nuima lafkhoer jav dzeur-euq mirnae, Maqli aqyawf-anr aqjeq coeqtanq coeqtuv lar lof khawfni, khanqcoer ni Miqyaer aqyawf-anr bifnaeq. Heugar nae ngar lawq, ngaq-euq daefzir nae khawfni arciv aer-anr ma lawq. Ngar ngaq paeqyaq-anr danqdzaq-aer ma laer noeqtsaev ngae ghawqmya jeq yatanq puq mae. Aerkhawfni ngar khoer maqkeuv lar maeqhu, ngar aqyawf naeq-aer cawq maqcawq minav-aer, guiqlanq shar Miqyaer-eu laer, nawr ngaq-anr cawba naeqlaf nae paqmar dir nawq nae laeqhmq-eu ngaq-euq maerjaev pyeuf nar khawfni nawr ngaq-anr cawba naeqlaf, ngaq-anr shawrjaev ni aernaeq laf. Maqngeur nar ngaq-anr tiqjeq baq bimawr naeqlaf. Nar ngar 2015 khof-eu gar oe-a lawq, 2015 khof tiqkhof khof lan ni ngar guiqlanq shar-awr 12 siq bala heulof mae. Aerkhawf ni arnan nmr maqnoeq nya aqyuif nyir deuq. Ngar 12 siq bala guiqlanq shar tov ngoer ngoer guiqlanq shar shar jawr ma Miqyaer-eu laer nawr ngaq-anr aernaeq, nawr maqaer naeq nar nawq nae laeqhmq naeq-eu baerjaev maqngeur nar-awq ni, ngaq-anr taqbi lavshuq saqlar laer heulof shar ma. Aerkhawf ni ngar guiqlanq shar, aqjeq mirnae ngar heulof shar nga nar, ngaq-anr Miqyaer nae lanq baerjaev pyeuf nar ni, ngar yatanq puq jeq ngaq-anr coeqtanq coeqtuv laf jeq ghawqmya jav mirnae lawq. Ardanqbae ngar aqjeq nae ngar ngaq da, ngaq paeq-aq, hawr nae yaerdawq kawqnymr lawq ghawqmya jeq coeqtanq coeqtuv lar jeq jav. Ngar khanqcoer mae laf laer ngar noeq. Nar ngar-aer laer aernaeq Miqyaer, Miqyaer-eu laer, nawq-eu dawq maqjav nar ngar maqkhanqcoer jeq nya laer lawq, maqbaeq ler jeq nya. Nar tiqmir guiqlanq shar shar yufgar gar guiqlanq shar shar tov ngoer ngoer-awq shar maqnga. Nar-aer laer Miqyaer ngaq-anr tiqmir bimawr le-aq, arbar lawq, arbar laer bimawr le-aq, aqjeq nga laer aer nar, ardov dzaq aqyawf lawr haeq laer ngaq maeqshi yawf nawq-a nar Miqyaer ngaq-anr haeq laer ngaeq-a. Ngar nawq-anr laer ardzaq-eu nuima bimawr nya laer aer-a. Nar ngar aqjeq nga laer nmr sharnoeq ma arni, haeq laer Miqyaer ngaq-anr, ardov dzaq ngaq maeqshi tov yawf mae, yawf gar nae aqyawf-euq uqma khoer lawr, uqma khoer haeq laer pav yawr nae aqyawf-euq uqma lafkhoer nuima khoer Miqyaer bimawr, Miqyaer ngaq-anr bimawr naeqlaf. Aqjeq aer nga nar, khoer nuima khoer aqjeq nga nar, haeq haw-eu gar laer, aqyawf ngaq-anr arnavni gaq-awr nae nuijan arnavni anr nga laer Miqyaer ngaq-anr heulof aernaeq laf. Nar teumirnae aqjeq aernaeq laf nga nar, maqkhanqlanr-awq ghaq. Nar ngaq khoer yamawr ngae maqyuf khaq ler-a. Teunoeq-a nae maqyuf khaq ler mawrle-eu jeq. Iqnan keuvni noeq mir-a ngaq arlawq arbar khoer-anr. Ardov dzaq aqyawf shirdzeur-eu nyiq khof dzaeq-ir nga arlawq, nyiq khof dzaeq-ir nga. Iqnan keuvni noeq mir-a ngaq dzanrlaf-eu yawshuif shuif laer ngae mir-a arlawq aqyuif nyir deuq. Ngaq khoer Miqyaer-eu dawq khoer yawr-awr nae nar ngaq khoer ngoer mirnae aqjeq ghae-a nga nar tiv, nuisar of jeq taf laer ngaq-anr Miqyaer bifnaeq laf. Nyiq, ngaq-anr guv-eu nuima maqanr. Ngar aqyawf nae ardov dzaq nae aqyawf nae cawqcawq-awr nae, aqyawf nae maeqhu paw daef davlef khoer guv nuima maqanr. Nuima lafkhoer tiqbyan tiqlof nuisar khoer jav. Nar-aq, dawq khoer dawq baqdanae, ngar aqyawf naeq-aer cawq ma laer byacaevni yaerdawq kawqnymr-anr, ngar dov dzaq naeq-aer cawqcawq ma de laer aernaeq ngae yawqghaq navluf zanqler mae. Aqyuif ni maqpar ganr-ir jeq nga laer lawr. Arbof bijawr gor taq-awq yawf ngaef nga laer ghawqmya jeq ngaef ma. Or, haeq laer lar mae taq. Hawjeq maqpur siq biq lor lawr tiqsiq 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 laer biq lor biq mae taq. Ngar nar ngaq da beu taf laer or ngae nae nuima paer-eu, nymr nar nuima maqpar paer maeq lawr. Or ngae nuima paer-awr nae or ngaq da nae ghawq laer bi taef ma, bi aer ma. Teumyav khof khof jawrkeuv laf tov lof ghae tsawrhaq mr dzaq-ir laer jawr-eu laf laer lawr. Mr dzaq-ir tsawrhaq maqjawr mirnae aqjeq kharmawr lar ghaq danqdzaq-aer ma ngar laer lawq noeq laf laer aqjeq ghawq bi aer-eu ma. Arbof bijawr ghawq yawf ngae ngar or-e laer lawr. Aerkhawf ni, arsaq saqlar ngae-aq ngaq-anr aqjeq mirnae khanqcoer nya laer aernaeq lawr. Miqyaer-euq dawq khoer jav-eu baqda mirnae khanqcoer nya. Ngar teumirnae noeqcaev-awr nae, ngar shaqyaq jeq ja tanqpuq mae laer siqnya-awq noeqcaev-awr nae, ngar aqyawf naeq-aer cawqcawq-awr 2010 khof byan nar Miqyaer-eu, nymr-aq heukhof lafkhoer nar oermr bar aryamq tsaqlar maeq laer aer mir ngar Miqcaev lof-aer aqyawf naeq-aer bar nae nymr, Miqyaer guiqlanq baqdanae aqyawf Miqyaer nae ghofjawr ler khawfni ngar yaqmiq tiq ghaq Miqyaer nae bifnaeq laf mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Nymr-aq, maeqbir maqdov le ni Miqyaer janrnaeq laf mirnae khawfni guiqlanq ma. Yawqjawr nar ngaeqkeuv nar ngoer yoer mya arlawq. Aerkhawfni, nuijan-anr tiqjeq ngar tiqnan aqyawf naeq-aer yamawr jawr khof ma laer khawfni jan mirnae khawfni, Miqyaer nuisar ghawqnyiq tov bifnaeq laf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqjeq mirnae ngar heulof-aer kanq coer nga laer aer nar, Miqyaer-euq dawq iqnan Maqlir-anr daefzir pyeuflar mae laer aqyawf maqpyeuflar minav mqtav khaer aqyawf-anr aernaeq janr nga, heulof heulof pyeuflar, heulof lof ghae lar de laer. Aqyawf Miqyaer dawq khoer jav dzeur taq mirnae, Maqlir aqyawf daefzir-anr aqjox pyeuflar-awq ni aqyawf kamq ma damq ma laer noeqcaev nga. Teumirnae Maqlir Miqyaer nae bi yuf ma laer noeqcaev-eu gar nae arlawq, noeqcaev-awr nae aqjeq ghae nga laer aernar, Maqlir aqyawf Miqyaer-anr yashaq gar hawr-eu yashaqdawr gar maqguv-aer noeqcaev-eu mae. Shaqdawr lar-eu jeq khawf ngeur, yashaq-eu jeq khawf ngeur, aerkhawfni Maqlir aqyawf noeqcaev-awr nae, aqyawf teu maeqhu paw ler mae lawq, maeqhu paw kuirtof cirdov-aer mae. Aqcawq noeqdoer hawdoer gar hawr-eu jabu jadoer gar yadaq-eu mae. Yadaq mae laf nar yadaq mae Maqlir. Iqnan uqshoe ngaq daefzir nae aer-eu lof-aer yadaq mae laf nar jabu jadoer yadaq mae aqyuif aqnyir deuq. Khoergar taef maqjir-a. Par yadaq-awr nae bardzaq ghaq nar beu tiqkhaeq naqler mae laer pardur nya-aer, bardzaq-anr nae shiqsiq byanlar nar, Miqyaer nae taf laer kurkhof shaw nae, arlawr par coeqtuv laf mae nar. Aer ma teu laer lawq. Or, jabu jadoer taq. Maqtaef-a aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni ngaq-anr nymr-aq, kanq coer mir-a laf nar Miqyaer-euq dawq ardanq baebae ngae jav-euq mirnae, kanq coer ni Miqyaer bifnaeq laf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Miqyaer yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Maqlir-eu daefzir jir tov lof-aer nga. Aqcawq noeqdoer lar gar aer doer lar gar aqyawf maqguv ni noeqcaev-awr nae aqyawf mr-euq nga. Nar-aq, aqyuif aqnyir deuq smr jeq tiqjeq aqyawf jan-eu lafkhoer Erlirsaqbaev jawrgar khawfni dawqdae ghaq mawrler-a. Aqyawf khoer yagaq-anr nae mqtav khaer of-ir nar aqyawf noeqcaev nae Erlirsaqbaev khawfni, or, yaqya mae nar aqyawf le-awr Erlirsaqbaev naeq-aer nyiq siq siq jawr nae ghofle-a. Maqlir-eu daefzir arlawq oe jeq tiqjeq aqyawf, aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq khawf za duidui-awr Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer dawq jav dzeur taq taq Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof khawf keuv nga aqyuif aqnyir deuq. Iqnan nawq-eu ngaq daefzir tiqghaq tirghaq garkawv nmr maqdur ler paq. Garkawv teu coeqtanq coeqtuv lar ngae, nawq-anr garkawv teu bipuq bimawr haw taq, tiq, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer bisiq nya mawf tiqjeq. Nyiq jeq tiqjeq nar, gardzaq garkawv teugar nae Miqyaer-or laer aqdui-aq kur nya-eu loq nga. Miqyaer-eu laer kur ngae, Miqyaer tiqbyan tiqlof cawba naeq-ar haeq-eu gar nae, Miqyaer-aq zanqler par ghae-awr, Miqyaer maqngeur nar tiqghaq maqjanr naeq-a, Miqyaer-or laer ghaq ghoe nya lar nga. Gardzaq garkawv-euq baqdanae. Teumirnae, gardzaq garkawv khar keuvle ngae, khar tanqpuq le ngae, tiq, Miqyaer-anr jan-awq. Nyiq, Miqyaer khawf narhaq nya taef-a. Smr jeq tiqjeq nar, Miqyaer ngaq-anr bi keuvle ghaq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer Miqyaer dawq khawf aertaq-euq mae aerlawq. Teumirnae, Maqlir aqyawf jaceuq mae Miqyaer-or, yashaq dawr yashaq khawfni ngar maqguv, ngar nawr yaqkhav pyeuf mirnae ngar daq ma. Aqcawq ngaeq doer aer doer lar khawfni daq ma. Aqjox pyeuflar khawfni Miqyaer-or nawq-eu guiqlanq keuv mae laer Maqlir aqyawf teunavni nuijan anr nae, aqyawf daefzir teunavni aqyawf Miqyaer nae bi yuf ma laer noeqcaev-awr nae daefzir lawrnaeq-eu zaqmiq tiq ghaq pyeuf. Aqyuif teumirnae, heugar arlawq, khoerngae Maqlir heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuima saflar Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Maqlir aqyawf daefzir pyeuflar-euq garkawv heu, yatanqpuq-eu yapyeuflar heu, yatanqpuq mae laer aqyawf siqnya-awr, maqtanqpuq sheuq-eu jeqter danqbae aqyawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nga. Nawr ngaq daefzir gardzaq garkawv keuvle ngae, Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq nya-eu myaqmyaq tiqpav maqjaceuq coer paq. Or, nargawr maqaer aqgeu jeq yatanqpuq nae Miqyaer-euq guiqlanq huiqma laer aer-eu khoer-aq nar-aq, tsaqtsaq ni nar-aq, saq mya laf nar, saq taef-aer lawq. Aerkhawfni aqdui ha ya jaceuq nya nga. Maqli aqyawf Miqyaer-anr ciq-euq ciq manr-aq, ngaq-euq saflar ngaq-anr kakhof-eu ghaq Miqyaer-euq baqdanae laqkhaq caer mya. Laqkhaq caer nya jer yawr. Dzeurlaf jawr-eu saqlaq arsanq guiqlanq dawqmaeq maeq lawq. Laqkhaq caer-eu taq, ngar laqkhaq caer ma laer, gardzaq garkawv aqjeq jav khawfni laqkhaq caer ma laer noeqcaev nar laqkhaq caer nya mae jeq. Iqnan Maqli-eu daefzir, gardzaq garkawv teu pyeuflar-eu teu, pyeuflar mae de laer siqnya siqnya-aer aqyawf siqnya gar nae, aqyawf laqkhaq caer ma laer, aqjox yatanq buq-a ni laqkhaq tiq caer hageuf ma laer aqyawf noeqcaev mirnae laqkhaq caer nya jeq. Nar aqjeq mirnae aernar, teq-awr nyir-eu aqyawf-euq aqbur zaqkhav-anr aqyawf noeqkeuv naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr noeqkeuv-awr nae zmq naeqlaf mae laer. Naqsaqlaer laer kur meuq-eu nae, Miqyaer arlor teumyav jawrgar nae, yaqmiq aqbur teumyav jawrgar nae, aqyawf navmaqtser khawf muiqjeq jeq khawf jawr paq laer khawf noeq paq Maqli-eu daefzir lafkhoer. Aerkhawf ni aqyawf-anr noeqkeuv naeqlaf-awr nae Miqyaer-or, ngaq-anr noeqkeuv naeq-awr nae yawf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de laer Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq ma. Hawr nae, aqkar nar, tiqzir sar-aer tiqzir ngaq-anr guiqlanq huiq-eu ghaq laer kur taef. Armyaq zir 2000 khof nae nymr 2021, ghawqmya maqaer 2022-aer anr ler nga lawq. Iqnan keuvni tiqzir sar-aer tiqzir Maqli-eu daefzir nae dzawgeuf lar. Iqnan keuvni-aq nawq ngaq daefzir ya dzawgeuf jeq jav mya-a lawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae tiqzir nar tiqzir ngaq-anr guiqlanq huiq-eu ghaq laer kur taef-a. Iqnan Maqli khawfni guiqlanq huiqma laer khawfni, aerkhawf aermawf mya-a lawq. Aqyawf daefzir keuvle-awr nae aqyawf nae damq yaf-awr nae kamq yaf-awr nae aqyawf daefzir lawrnaeq-eu baqdanae aqyawf daefzir nae aqdui ha dzawgeuf jeq jav-eu beu. Maqli khawfni tsawrhaqzaq tiq ghaq mae, aqyuif aqnyir deuq. Heugar nae Maqli-eu daefzir nae dzawgeuf-awr, iqnan nawq ngaq daefzir khawfni dzawgeuf-awr daefzir khawf yuf-ir nya nga. Hawr nae, baqhuiq ghaq ngaq-anr huiqdui dui-eu jeq janrnaeq laf-euq mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr yawshawr mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr shawr duidui-awr, Miqyaer-euq tsawrmyanr shawr duidui-awr, iqnan daefle-euq yaqyo khawfni shawr duidui-eu mirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawq ngaq-eu daefzir-anr Yeqsur Kali-anr tanqpuq nar aqgeu-aq yaer tanqpuq khawfni tiq, nawr cawshawr pyeuflar. Aqjeq mirnae cawshawr pyeuf-a, nawq ngaq daefzir jawr nae Yeqsur Kali-aq yawshawr mirnae. Teumirnae Christmas aryamq lafkhoer lawq, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu yawqgar navluf tsafgaq jawrgaq-eu aryamq pyeuf-a. Nar aqyuif aqnyir deuq, Christmas aryamq taef maqngeur, yawzaq navluf lawq, Yeqsur Kali-aq nawq ngaq-anr gaq mae de laer Yeqsur Kali hageuf maqhageuf deuq jawr nar-awq, hageuf hageuf deuq jawr nar-awq ni Yeqsur Kali lafkhoer artiv gurlar-awq laer khawfni ghaq bimawf mya-a lawq. Arsaq saq-eu dawq ngae ma-a lawq. Nymrcif lafkhoer nae arsaq saq-eu dawq-a lawq. Nawq-eu daefzir Miqyaer nae bizmq ma laq? Iqnan narhaq mawf-eu dawq-a lawq. Nawq-eu daefzir Miqyaer nae bizmq ma laq? Aqyuif aqnyir deuq, ngar heugar nyiq kawv yurlaf-aer lawq. Maqli-eu daefzir nae, Maqli aqyawf daefzir zirlan ni dawq naeq-eu Miqyaer nae bizmq ma laer aqyawf noeqcaev-awr nae bizmq lof-aer iqnan, nawq-eu ngaq-eu daefzir, nawq-eu daefzir Miqyaer nae bizmq ma laq? Ngar heugar nae nyiq kawv-a lawq. Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf khawf, yawqghaq navluf-aer Miqyaer nae bizmq-eu maqngeur-a. Nyiq kawv tiqkawv, Miqyaer yawqha-anr zmq mawf-eu nga laer siqnya-awr, bizmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq mae. Ngar heu aqgar nae yurlaf nga nar, aqda saqlor arjeq-a lawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 8-a lawq. Aqda saqlor beu jawrnan nga nar beu ardanqbae sanqbof tiq-ir nae khoerpav 50 keuvni laer maeq mae lawq. Yawqjawr navluf cancan can tae-aer hawnaeq laf khawf guiqlanq huiqma de-a lawq. Dzeurlaf ngae nar, ardanqbae sanqbof deuvma 1-anr nae ba 50 keuv maeq jir-awr nae, aerkhawf ni, deuvma 5-anr nae nymr 10 keuvni, ardanqbae sanqbof deuvma 5-anr nae par maeq khof lar mir-a. Heu garkawv heu nyiq kawv nar, ardanqbae sanqbof deuvma 8-eu lafkhoer anr-a lawq. Heugar nae ngar ghaq yalar-euq mirnae nymrcif heugar, Maqli Miqyaer nae bi yumq lof-aer heugar heu nyiq kawv yurlaf-awr nae ngaeq-eu jeq pyeuf-eu ma-a lawq. Miqyaer yawqghaq navluf-anr yumq mawf mae. Aqyuif nyir deuq, Miqyaer iqnan ngaq-anr taef maqngeur, nawq-anr khawf yumq mawf mae. Miqyaer-aq, aqli mirnae yumq-ir, aqbur mirnae yumq laer maqngeur-a lawq. Aqli aqbur aqgeu-aq maqkawv, Yeqsur Kali-anr ha yajawr nae, Yeqsur Kali-anr hageuf jawr nar, yawqghaq navluf laqkhaq caer guiqlanq dawqdeuq, cafgaq jawrgaq gar deuq yawqghaq navluf gar pyeuf nga, aqyuif nyir deuq. Saqlaq saqlaq ma deuq taef-aer maqngeur. Nawr Yeqsur Kali yajawr nar, nawr laqkhaq caer guiqlanq dawq mrnya nga, aqjox nya. Yeqsur nawq-anr gaq mae, ngaq nae yataq Yeqsur lawr. Or, ngaq-anr gaq lawr, nawq-anr khawf arnavni gaq maqsiq. Or, nar Yeqsur yani, ngar nawq-anr cawba naeq ma, ngar nawq-anr guiqlanq sharcaw naeq nmr ma lawr. Or, Yeqsur Kali Miqyaer jawrpaw uvlanr-awq laer nawr ngaeq nya nga. Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf mae. Aerkhawf ni, yawqghaq navluf-aer Miqyaer nae bi zmq maqngeur-a jeq. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer-eu teughaq tae yawf-a, Miqyaer ngaq-anr maqyuf-a laer noeq deuq khawf jawr mae. Tov maqngeur, aqyuif nyir deuq. Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf mae. Yawqghaq aerkhawf ni yawqghaq navluf-aer Miqyaer zmq mawf saef le khawf ni yawqghaq navluf maqbi zmq mirnae, nuima maqpan mirnae Miqyaer maqzmq nya, maqcawba nya jeq pyeuf-eu. Nar Miqyaer yawqha-anr zmq mawf nga laer siqnya-awr bi zmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq mae. Nawr, Miqyaer ngaq-anr zmq mawf mae, Miqyaer ngar maqnya lof khawf ni, ngar Yeqsur Kali-eu baqdanae, Yeqsur Kali yajanr nar Yeqsur Kali-eu baqdanae ngar zmq nya ma, ngar bi zmq ma, Miqyaer nae bi-awr ngar tiqjeq maqjanr nya ni ngar yapyanr ya nya ma, tiqjeq maqjanr nya ni ngar nar-eu pawnae guiqlanq shar caw naeq nya ma, Miqyaer ngaq-anr bi zmq, Miqyaer nae bi zmq ma laer noeqcaev-awr nae, yawnyir tiq hmr nae yawhuiq tiq hmr keuvni Miqyaer nae bi zmq ma laer noeqcaev nar, Miqyaer yawtser dzaq-anr nae luf khawf zmq nya nga, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif mawf nar nymrcif heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf arlawq, Maqli-eu daefzir Miqyaer-anr aqyawf Miqyaer nae bi zmq-eu lof-aer, iqnan nawq ngaq-eu daefzir khawf ni Miqyaer nae bi zmq kar-eu. Nawr pu-anr jawr khawf ni muiq-ar, irkanr jawr khawf ni muiq-ar, aqkar jawr khawf ni nawr Yeqsur Kali yajawr, Yeqsur nae tanqpuq nar nawq naeq-aer yawshawr saflar jawr, yawshawr saflar nawq naeq-aer cawba naeq. Nawr aqjox ya ngaeq, aqjox ya tmr, aqjox ya janr, yawshawr saflar nawq naeq-aer aqmyanluf jawr naeq-aer cawba naeq mae laer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Iqnan ngaq-eu daefzir khawf iqnan heu tiv-aer larkeuv-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq bifnaeq lar aer-aq, ngaq-euq yasiq tsawrganr nae maqngeur arlawq. Miqyaer yasiq tsawrganr bifnaeq laf-awr nae, Yeqsur Kali baqdanae hawr nae yawshawr saflar banq joeqshmr laer yawshawr saflar sheuqghae mirnae taefmae laer aernaeq mawf mir-a, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae iqnan ngaq-anr zmq nya, ngaq-eu daefzir khawf ni Miqyaer danqnaeq nae bi zmq ma laer ngar noeqcaev taq-awr nae bi zmq lof-aer iqnan aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawf ni Miqyaer zmq nya mae laer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif aryamq nar guiqlanq huiqma arlawq, yawqghaq navluf nymrcif ardanqbae nae nymr aryamq-anr keuvni hawnaeq laf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. Guiqlanq ma de, saqlaq ma de. Ghaq zaqlar mya, Maqli Miqyaer nae bi zmq laer aer teugar teu-aq, aqyawf dawq tiqdawq ngaeq taq-awr, ngar Miqyaer-euq zaqmiq aqbur-euq zaqkhav ma laer aertaq yawf lawr. Nar teumirnae aqdui ha Maqli hawngae aqyawf nae maqnoeq duv coer-eu jeq, aqyawf nae maqgaq haw-eu jeq maqngeur nar, aqyawf nae tiqjawr-ir maqnoeq keuv haw-eu jeq nar, tsawrhaqzaq nae maqmav mawr haw-euq lawr. Jeq aqyawf-anr keuvle ngae, aqyawf Miqyaer nae bi zmq gar hawngae, yawr zanqlar par nga. Heumirnae aqdui ha Kalizaq khawf ni Miqyaer-anr jan-anr aer-eu teugar teu-aq maqmawr lar gar janluf ma. Aerlawr khawf aqduimaf Miqyaer-anr jan ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf nae janr ma laer aqyawf aqduimaf-anr cawba naeq aqgar nae siq-a mae. Nymr guiqlanq huiq mya saqlaq ma niqniq nae ghaq bifnaeq laf-eu aqnymr narhaq dawq jav nya saqlaq ma. Nawr aqgeu deuq nae oe laer nar, Maqlir nae, hawr jeq Miqyaer Maqlir zmq lof-aer nawr khawf ni Maqlir lof dur jeq ngaq-iq nar, hawr jeq garmanr kaq gar nae oe nae gar yaerdawq khawqnymr oe nae gar aqjox mrluf le laer gar aqyuif aqnyir gar hawluf deuq-anr arcuiv ja shaw naeq sher. Arlawq, hawr jeq ngaq daefzir sarkir kaq jeq khawf ngeur ma arlawq. Ngar nar, maqmeuq-eu nae oe ngar yaqguq meuq yaqguq-anr arbof jawr-awr nae, ngar Yeqsur aqgeu ngae yaq-anr tanqpuq ngaq laer nar, 2012, 2011, 2012 teukaq-anr ngar Yeqsur nae-aer tanqpuq nga. Arkhof nar ngar arkhof 20 khof-anr Yeqsur, 2021 khof teukaq-anr Yeqsur-anr tanqpuq nae Yeqsur Kali hageuf ma lawq. Hageuf janr-eu nar ngar 2013 khof noeq nya siq ngar yaerbof jawr-awr, 2013 khof byan nar Miqyaer ngaq-anr aqyawf maeqnan cantae lar-awq laer kur-aq. Aerkhawf ni ngaq-anr haiq laer noeq nya le. Ngar Miqyaer gar maqmr nae lawq. Aqjeq noeq nga nar Miqyaer gar mr nar, irsaq saq laer taef-aer noeq nya le. Nar Miqyaer gar mr nar irsaq saq laer noeq nar, nar aqjeq noeq nga nar ngar Miqyaer gar maqmr nae nuima maqanr nya nga laer noeq. Nar, khoerngae yaq-anr nar ngar aqjeq Yeqsur Kali ya janr-eu nar ngar aqjeq janr janr can nga nar, larwi Sunday school teu jir maeqmaeq-aer can-aer lawq. Ngar yaqguq-anr yaerbof khawf jawr-awr, Jarlif sawrnymr-anr yaerbof khawf jawr-awr nae, larwi khawf tov maeqmaeq-aer can-aer. Nar 2013 khof-anr Miqyaer aqyawf maeqnan cantae lar-awq laer kur ngae, ngar maf laer aer, maqcantae lar laer maqmr nae, ngar Miqyaer gar maqmr nae, ngar aqjeq nuima anr nya nar, ngar mawf-awr ผู้ช่วยพยาบาล lawr, nurse khoer nuima anr nya. Nuima anr mirnae, Ngar nar sawr-ir jawr-ir-eu laer laejae. Aerkhawfni, ngaqda ngaqma ghawq nuima maqtsaq Miqyaer khawfni, garma tov maqpan danr naeq mirjeq aqnymr sharnoeq khof ngae lawq. Nar-aq, heulof laejae khawfni ngar arkhof 21 teukhaq-anr, 22 teukhaq-anr laejae nae janrjawq ni maqpyeuf ler-a. Maqpyeuf ler mirnae 2013 khof nae dzeurlaf nar 2016 khof-anr, ngar yaerbof yaerdawq-awr jeq bameuq yaqgawq-anr, MICT laer kur yaerbof sawrnymr yaerbof jawr-awr, nar kurter nyiq khof laer jawr-ir-aer nar aerkhawfni ngar gar jawr-ir ngae, kurter maqjawr-ir khoer, 2016 khof byanlar nar 2016 khof-anr ngar haeq laer Miqyaer-anr aernaeq, 2013 khof-anr nae Miqyaer ngaq-anr dawq naeqlaf mae. 14, 15, 16 khof byan nar, 2016 khof-anr byan nar, Miqyaer ngaq-anr nuima lafkhoer maqjawr nyani lawr. Aqyawf gar bi mr gharduq ngaq-anr zmq mawf mirnae aqyawf dawq mae laf nar dawq mae. Nar saqsaq-aer ngae 2016 khof byan lar-awr nae, ngar Miqyaer euq laer, Miqyaer-awr ngar nawq-euq gar mr ma laer euq laer aernaeq-aer nae, 2016 khof hawr-eu danqbae nae, ngaq daefzir Miqyaer-anr 2016 khof byan daefzir-anr damqnaeq-awr Miqyaer-or, nawr ngaq daefzir-anr bi zmq ma laer, ngar khoerngae hawr nuikhanr tiqshir aernaeq taef-a lawq. 2016 khof byan khoerngae nan nae taf nar, iqnan keuvni shaqzanq jeq ghawqmya jeq yatanq puq mae laf nar yatanq puq mae. Aerkhawfni, Miqyaer nae kur-euq duq mirnae, Miqyaer nae kur-euq teu-aq, ngaq-euq daefzir-anr shawrjaev ni ma aqyuif nyir deuq. 2016 khof nae euq laer aerlaf heu iqnan keuvni ngar shaqzanq jeq aqjox yatanq puq ni, of khof-ir ma ngar-aq, caev byov ma ngar laer maqnoeq haw-aq lawq. Shaqzanq jeq yatanq puq nae Miqyaer ngaq-anr tiq ngar jeq noeq nga nar, Miqyaer ngaq-anr tiqjeq maeqnaeq laf mae. Nyiq, gardzaq garkawv gar nae Miqyaer ngaq-anr bidov-aer mae. Smr, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer lawq. Ngar ngoer ngoer khawf Miqyaer ghaq-anr ghoe-aer nae, iqnan artiv tiv larkeuv khaq Miqyaer guiqlanq baqdanae taef mae laer, sarkir kaq jeq ghawq ngeur ma lawq. Nymr yaerdawq khawqnymr-anr ngar 2015 khof oekeuv-iq 2010 khof ma, 2003 nar 2006 khof nga aqyuif nyir deuq ngar 2015 khof nar, khof soer ngae le nga lawq. 2013 ma 2003, 2006, 2006 nar 2015 khof ngar yaerdawq khawqnymr oekeuv-awr, nymr nar beu shiq khof, shiq khof yaef khof anr ler nga lawr. Daer tiqjawr nar beu nar yaef khof anr ler ma. Nar nymr yaerdawq khawqnymr jawr nae ngar aqgeu jeq ja mrnmq nga nar, tsar jaceuq paw khawfni mrnmq ma lawq. Hawr nae media caf keuka-eu jeq social heu nae tafler-awr nae, media nae tafler nae khawfni mrnmq ma lawq. Hawr nae yaq maqaer, yaerbof jawr paw maqaer khar ghaenya lof-aer cawba naeq nmq ma laer, yawnymr nymr laer, sarkir kaq jeq khawf ngeur ma lawq. Heudeuq saqlaqma nae, garmanr kaq gar nae oe nya-awr, Miqyaer guiqlanq za taef-a. Hawrjeq nawq-anr hawgeuf ngae tiqjawr, Miqyaer gar mr-eu ghaq baqpar maqghae nya lawr. Ngamaf aqgar haeq gar jawr nae, gar taimuiq-eu jawr nae, irkanr khawf taimuiq-eu jav nae mrluf-eu tsawrhaq ngar dzaeq ghaq baqpar maqghae nya. Nawr tmr kaq gar nae oe nae, zaqmiq aqbur laer aer-eu jeq-aq zawqli lor khawfni, maqdeur-eu beu lawr. Maqdeur-aer nar-aq, jeq nuinoeq paw khawfni aer ma de ghaq lawr nuima lawr ghaq baq-eu arciv yawmyaq mirnae nar, aqbur laer aer nae gardeur oekeuv nae, tsuif nuikhof shiq khof yaef khof byanlar-euq laer aer taq maqdaef beu nar mirnae, aqyawf Miqyaer gaq-eu tiq ghaq laer siqlar mae aqyuif aqnyir. Nar teumirnae Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf-euq mrpoeq lafsawq taq mqtav mirkhanq-anr tiq yar bymr byanni jav taef laer jan ma de nar, hawrjeq aqyawf gar yaerdawq khawqnymr jawr nae gar mrluf-eu aqyawf, hawrjeq media paw mrluf mae nar, hawrjeq dawqcar khawfni yawmyaq bymr car taq mae. Aqyawf tersar khawf narhaq meuq mae de nar, myaqmyaq tiqpav nar aqyawf nae car taq-euq mae nar, hawrjeq yaerbof dzawzaq ABS khawfni aqyawf maeqluf mae nar, hawrjeq zaq-anr khawf cawba luf laer nar teumirnae, heugar yaerdawq khawqnymr jawr nae aqkaqzaq-eu gharduq aqyawf gar mrluf mae laer bisiq bi gaq ma nar, haeq nymr saqlaqma haeq gar guiqlanq shar caw-eu nyiq kawv jav nga. Ardanqbae-euq ghaq nar, Pirlai paw laer aertaq nga. Aqyawf-anr jeq tai paw nae bof le, aqyawf-euq aqbur jawrshar maqdov nga laer aertaq nga. Pirlai paw laer nga nar, nganyaf dawqpae jawr nae nanrluf maqde, yawqjawr yawq nar ngar, hawrjeq ngar ghaq bif nar yawq ngar narhaq paw jawr nae aqyawf cawba luf-a nar iqnan ngar pirciv kawv geuf-eu nae aqyawf-anr guiqlanq dawq bimaeq ma nar, yawqjawr yawq khawfni khoer ya janr nga nar, Arjir maqjanr nya lar-euq mirnae tiqpov navnav baesar khawfni maqgaq ni-awq ngaeq ngae jawr mya iqbax sharpyaeq ma de nar, khoerlof-aer maqjanr nya khawfni cantae naeqlaf-eu mirnae lanq ma laer aernaeq mawf mya nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar, aqnyir ba laer nga, aqnyir ba, aqjeq gharduq laer maqmaq nga saq ma aerlawr khawf Miqyaer aqlaf-anr nae taef-awr, aqdui ha nae, aqdui ha nae maqnoeq dov nya-euq khoer maqngeur nar, aqdui ha maqshar-eu minav nae Miqyaer aqyawf siqnya jir ma laer aertaq nar teumirnae, aqdui ha guiqlanq bi shar caw mawf nya laer noeqdov nae ghofle taef khawfni, aqjeq garkawv laer maqbof-awr khawfni Miqyaer siqnya mae. Teumirnae aqnyir ba-euq gharduq khawfni sharnaeq laf laer bof-anr le nga. Nyiq kawv ngar de saqlaqma de, ardanq bae-euq ghaq nar, pirlav paw laer nga aqyawf, aqyawf aqbur jawrsar maqdov nga laer taq nga nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar arba nar, aqbur lodi laer gaq nar, jawrsar dovlar mya laer aer le nga de. Nar teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de nar, aqnymr saqlaqma nyiq nyiq nae guiqlanq shar caw ma. Aqyuif nyir deuq arlawq, oejeq nyirceuq hawnu yawqha navluf khawfni tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taqtaq-awr nae guiqlanq shar ma arlawq. Baoq duidui-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nymrcif heu aryamq heugar nae cantae nae hawluf-eu aqyuif nyir yawqha navluf khoertav khawfni nuisar of-eu jeq javluf-ur. Miqyaer-or, guiqlanq ma nymrcif ngaq ma guiqlanq shar caw heu, guiqlanq bi shar caw laer aernaeq laf-eu aqyuif pirlav paw-eu aqbur khawfni jawrsar maqdov-a laer yagaq ma Miqyaer-or. Aqyawf aqjeq nargawr ya narluf khawfni Miqyaer nawr siqnya mawrnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae shar ma. Yeqsur tsawrmyanr-aq, baoq heu-awr nargawr khawf ghaqler-awr yawqjeq navluf-eu janrnya-eu Miqyaer pyeuf mirnae, iqnan Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawq bif ma. Aqbur aqyawf nar dawqtawv Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq. Iqnan aqyuif pirlav paw aqbur-anr daefzir-anr Miqyaer-or, aqyawf jawrsar maqdov-eu nawr nymr nae gar mrnaeq mae laer jan ma. Yawshawr saflar-or, nawq-anr lafjeuq shar ma de. Nawr jawr nae saeq naeqlaf siq. Hawr nae Miqyaer-or, aqnyir ba khawf nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf aqjeq-eu garkawv pyeufluf-eu lawr khawfni, nargawr laf maqngeur nar gardzaq garkawv laf aqgeu jeq yatanq puq luf lawr khawfni, Miqyaer-or, nawq-anr jan-eu nuima hmq dawv-awr nae-awr, nawq-anr ghaq ghoe-awr nae, Miqyaer-or, nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav laer aer-euq laer nawq-anr dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-or, nymrcif iqnan aqnyir ba daefzir khawf nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf yatanq puq-eu yaghae luf heu dawqtawvluf khawf nawq lafkhoer anaeq ma. Nymr nae aqyawf khoertav awq ni nuisar of-eu jeq nawr dawv-anr naeq-awq. Miqyaer-or, zanqler paq nawr gar mr mae laer jan ma. Guiqlanq huiqdui dui nya Miqyaer-or, iqnan nymrcif yagaq ma. Aqbur lodi jawrsar dovlar mae laer ngaq ha yagaq mirnae laqkhaq caer nya. Miqyaer-or, ngaq ha maq guiqlanq sharcaw ngae khawfni nawr narhaq naeqlaf-awr, iqnan ngaq ha maq nae sharcaw, guiqlanq sharcaw heu nawr gar mrnaeq mirnae khawf guiqlanq huiqma. Iqnan aqbur lodi jawrsar dovlar mae laer aerkhof naeqlaf, aryaer khawfni guiqlanq huiqma yawf-or, ngaq ha maq nae guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf khoer tiqtiv ghaq parya lar-awr nae maeqhu paw ni guiqlanq shar-eu baoq heu arnavni huiq nga laer Miqyaer khaqjeq ghae jeq gar mr mae laer jan ma. Teumirnae nymrcif aqyuif pirlav paw aqbur daefzir-eu aqnyir ba daefzir khawfni jan ma Miqyaer-or, nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav. Teumirnae nawq-aq lafkhoer anaeq ma. Nymrcif ya hawnuq yawqha nav daefzir khawfni, hawr nymrcif laqkav heu Miqyaer-or, nawr jawr nae saeq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq mar de, saqlaq mar de, nawr guiqlanq shar caw naeqlaf-euq nar, heu nar, aqgeu ngaejawr-anr aqyawf aryamq jav nga laer tiqpov par hawtsaq-awr nae, maqkur taef-a. Saqlaq mar nawr ngaq ha kur ngae, nanr taef-awr. Lawr jeq, laqkhaq caer mya lawr, aryamq bifnaeq laf-eu saqlaq khawfni guiqlanq huiqma de. De nar, gar nae nar, saqlaq mar nae yakhawf-ir nga-awr. Arsaq saq gar keuv mirnae, Miqyaer bosav luf de, saqlaq mar de. Miqyaer bosav de, yawqha navluf-eu. Aqdui ha hawrjeq laer aermawf nya. Aqdui ha gardeuq-anr heu aryamq heu yamq lafkhoer lawr, Covid nargawr jav ngae tiqjawr aqduimaf tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu teugar teu arcuiv cuiv-ir mirnae, hae aqnymr heugar deuq-anr aqduimaf social media pawnae, Facebook pawnae lawr cawqcawq taf nya lar nga. Gardeuq ngaq ha ngaeq gar nawq ha yagaq ngae tiqjawr nawq ha bof-anr lef khawfni, teugar deuq-anr dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf nga. Nar, aqsur ghaq-anr dawqtsaf dawqdzawr dzawrnaeq mawf nya laer gar bof-anr lef nya mae de nar, ngar gar boftaq-awr nae, aqkar jawr-anr jawrnan dzeur-awr nae smq nan ngaeq mir haiq gar naqliq shif laf geuf nae danqbae-awr nae ngaq nae dzoer ma nar, ngar tsafgaq naeq ma. Nar, heu nar jawr nar, aqgeujeq garkawv-anr nae dzawgeuf lar nga laer aernar, aqdui ha Covid nargawr jav ngae tiqjawr noeqshaq noeqzanq mya lawr. Teugar nae nuima sarpar-aer maqghae gar nae nuima sarnya-eu laer aer garkawv nae dzawlar ma. Aqduimaf haeq gar yaerbof lafkhoer aertaq-awr nae aqyawfmaf shaqzanq nargawr yadaq ngae tiqjawr khaeq-awr khav ngae yadaq gar, hawjeq khaeq-awr khav gar yadaq ngae tiqjawr aqyawfmaf Miqyaer-euq dawqcar car car jaceuq jaceuq-aer aqjox jawr nya ngaq laer dzawgeuf lar ma. Aqduimaf-euq daefzir naeq-aer tafler duidui nya teugar teu, haeq nymr nuima sarpar-aer maqghae-a. Shaq-eu zanq-anr nargawr-eu teugar ghawqmya jeq aqduimaf-anr hawjeq tanqpuq lar mirnae, aqduimaf-anr tanqciv lar mirnae, aqduimaf-anr lavdeuq lar mirnae nar, irlar-eu garma-anr khawfni maqir nyani yashaq mirnae haeq teugar heu yamq-anr aqduimaf nuima sarpar-aer maqghae gar nae nuima sarnya-eu laer aer garkawv teu hmq-anr tafler-awr nae, heunar jawr-anr ngaq naeq-aer dzoerlar ma. Ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf-a ma laer kurcawq ma. Nar aqyuif aqnyir haeq gar deur anrlar nae narhaq-eu deuq guiqlanq pyeuf mya laer dur nar shaqtsaf ghae-awq. Shaqtsaf ghae-aer nae aqdui ha Kalizaq deuq-eu khawfni aqyawfmaf ghaqbaq luf deuq-anr ghaq anrlar ni nar, ghaq anr deuq khawfni teunav maqtser anr dzaeq-aer ni maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf-eu deuq aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur ya hageuf ni nar, Sanqpaq Yeqsur laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqya gaq-eu deuq-anr gaqdoer ni Sanqpaq Yeqsur heulof-aer sarjax dzaqtaq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni aqgeu ngae gaqdoer nar, khoerngae aqyawf zafkale ma laer aertaq mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr bi zafkale mawf nar, yawkawr kawrma ya mr nga, yawkawr kawrma-aer ya cae nga, yawkawr kawrma-aer ya shaqtsaf nga, bi gaqdoer-ir-eu gharduq aqnymr-aq muiq-teuq maqzmq ni jawr-eu yawkawr maqpar jawr mae. Muiq-teuq zmq nya lar-euq tsawrhaq taer jawr mirnae aqnymr-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaqdoer-aq yawawq nga. Haeq gar yaerbof dzawzaq khawfni haw jawr nga de, nishawq ya ghofle mae de, aqyawf ceumuiq nishawq ya ghofle mae de. Nar, nishawq ghofle nae ya dzoer nae aqduimaf haeq gar tiqbaq kaf gar tiqpov par ir ma-awr nar teumirnae haeq guiqlanq huiqmya de. Gardeuq-anr yaerbof dzawle-awr nae ngamaf-anr cawba naeqle-eu keuv aqyawfmaf yaerbof dzawle-awr nae gardeuq-anr zaqdeuq-anr maeqluf mae. Nar teumirnae aqyawfmaf khawfni dzaw sawr-euq khoer gardanr tsoeq nga laer mawrlar mya. Aqyawfmaf dzaw ngae tiqjawr haeq gardeuq-anr zaqdeuq-anr aqyawfmaf guiqlanq dawq bimaeq ma. Nar teumirnae haeq heunar jawr-anr heu jawr nga. Awrjeq kov nan nan baqdeuq-anr yapir darduq maqngeur nar khawfni smq baf baf maerlav-eu gardeuq ir nae ngamaf awq tiqbaq kaf ir ma de. Miqyaer-euq de Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq ir ma. Nar teumirnae ngamaf-anr khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf gardeuq ir ngae tiqjawr yawmuiq paq-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni gar ir ngae tiqjawr ghaq bif ir ngae tiqjawr Miqyaer-euq dawq aqdir aqmar Miqyaer-euq dawq ngaeq nyani lawr. Nawmaf khawfni shar ma haeq guiqlanq shar caw naeq-a. Nawmaf ngamaf-anr shar lof-aer ngamaf khawfni nawmaf-anr shar ma de. Aryaq mar cuiv myan-ir nga nymrcif-aq myan-ir-awq ni Miqyaer-euq dawq ya ja-eu mirnae guiqlanq huiqma laer laqkhaq caer mya laer nuima lafkhoer noeq-ar mya nar 64 ghaq hawluf nga siq lawr. Nar teumirnae aqnymr hawluf-eu teugar teu-aq กาแฟ pyav-euq tsawrhaq deuq jeq nga. กาแฟ pyavluf mirnae aqnymr-aq naqliq shilaf byan shilaf guiq byan nar anrlar maqdan mirnae lawr. Nar aqyuif aqnyir-or haeq laer sharmawf nya. Nawmaf aqgeu ngae yamq-anr dandzaeq nya laer bof-anr lef-awq. Bof-anr lef nya nar bof-anr lef nar nawmaf shilaf guiq maqngeur yaeflar nae danqbae nya maerlaq laer aernar khawfni hawtsaq-anr nae yaeflar nae khawfni bae ma. Nar tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq dzaqdzaq-aer ba uqcif sanr keuv jawr keuv nae ghawq taef-awr-eu laqkhaq caer mya de. Nar teumirnae nishawq nishawq ngae nan khawfni Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq-eu zaqguq laer aryamq tiq yamq taqdov taq-ar nae ถ่ายทอดสด mae de. Nar zaqguq deuq aqyawfmaf dawqcar car-eu laer nya dur-eq lawr. Aerlaf-eu yawmyaq jawrkeuv armyav dawqcar car laer aer-eu nishawq nmr car-eu jeq mae. Maqcar lawr khawf maqcar nar khawfni heunar jawr car taef-awr nar Christmas-euq dawqcar car-eu laer aer nya. Nar ngamaf gardeuq-anr aqyawfmaf cardov-euq khoer yurdov yurdov-aer gardeuq-anr faer paw pyaeqdav ma. Nar nawmaf khawfni gardeuq-anr download nae zmq nya taef-a. Yawqha-euq Kalizaq armur zmq nya taef-a de. Nar aqkar jawr-anr par dzoer ma. Nar laqkhaq caer mya de nar hawjeq aernaeq mawf-eu nar yawmyaq myaq laer hawlar nae tiqkawv lof-aer ghaq aqjox za nya laer bofkhof le-awq laer shar cawq ma. Gar arsaq saq-aer ngae dzeurlaf ngae narhaq-euq dawqcar khoer bymr bi narhaq mawf mya. Miqyaer caev ngae laer aer-eu khoer dawqcar teu bymr-aq hawjeq byov-ir-euq aqnyir ghaq laer aer mae lawr. Hawjeq lawr, hawjeq aqda tiq ghaq zaq nyiq ghaq jawr nae aqnyir ghaq aqyawf pyurshuir myawqganq aqda-anr birnaeq laf laer aer nae garmanr kaq-eu meuq-anr ir nae, aqyawf har zmq mawf-eu lof zmq nae zmq jir nae aqda jawrgar ghoflar-euq khoerbymr laer paer siq, ngaeq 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 nar ngaeq kaf lar nya teugar teu. Khoergar zmq byov jir nae, zmq jir nae dzaq-eu dawr maqjav nae aqda jawrgar ghofler-euq garkawv khoerkawv-anr tafler-awr nae cartaq-euq khoer mae. Khoer-aq aqda-euq nuigaq laer nar teu garkawv-anr tafler nae saqlor arjeq nae khawfni aqyawf maeqtaq mae. Khoergar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq yurdov taq, byartawf-eu maeqshaw shaw-eu mawr-eu byarcuf-eu laer aqyawf dawqtsuif puir puir taq ghoer ghaq zawr za lar mya. Nar YouTube paw anr-ir nae khawfni haw-ir nya mae de. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuv nar nar ghawq-ir ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-eu dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Arsaq saq ma de. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav-a. Muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqler mae. Dzoeqdzaq-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq-anr zawr ma-aer zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf nae dovle ngae nan, aqyawf nuima zawr-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq-anr zawr ma-aer zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar Aqli-or laer kur-eu mae. Aqli-or, siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer taerghae le-eu mae. Ngar khawf taerghae le-eu ma. Miqyaer taer ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byaertaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.